On hold, mata amale wale o toitalia luba ole awala tasi la van fale insinia mo o mai so sani ele twatusi se lau lua sumalaiva station road o Tahuhu. Telefoni lua limaiva lima lua limaiva lima le Deluxe Compliance and Mechanical Services Limited. O mamafatuni ai talafu ilo mafaufau. A whaia iai so fale motu. Wala au mai loa api o le Finance Direct Limited. E maua ele fsosani e kilia ai au ai talafu. Ma toi wha afo i mai lo fia. E ma whain fsosani atu e toi wha atu langan wha o ngai no au tupe. Wala au mai loa api o le Finance Direct Limited. I le o lua o walu fafa lima tolu. O lua o walu fafa lima tolu. E file muai lo mafaufau. Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo.
langa ya upu mau loi mata na e fai mai ele ai se unga o la ta mafutanga wa e lo nei leo langa ma ua sui fo i o lo uanganga o nei mau mea na o mana o iai ua lelea uma i le ala Sila mai a ia i nei mea ua o whai O lalo i fole tunga mau o te taua tu ua o fo i mai ai Wa umatu o si o uola Fasia i ta i whai ti o ngā Ae mo oe o te le i wha a fiti Sa o whai a mea sili sili Ea lena, ae mo oe o te le i wha a fiti Sa o whai a mea sili sili Sila sila mai i mea ua whai e lo tātu matai sili le langi Ua wha fo i mai ai le malosi ma le ola Te tai mai fo i lo tau seifua i le neitai hau fo Ma tātou vi ia i le lofa ma le anga le lei o le tātou tapa au sili le langi Ona o ana mea lofa ma ana wha amrianga Ia o lo o whetau muri muri a i tātou Ua wha atelengesi ai lona tō sā Ai ua vavi mai pēlo na lofa i aso uma Whaftai le tua, sa o wha la le lei, whawhitai teu malo Ua sa o wha la le lei Whaftai tele i le rei tai o fau ma le aso fau Wala whai e fau i Samoa i whanunga le lei Asto na i luas fulma le ono a perila lua fe luas fulma le lima To e whala wa so tātou wha ma vai le masina lona wha o le rei fo i tausanga Lua fe luas fulma le lima Abe boy sa manuia oe le la vai aso ua tuana i atu O ha whaiva Ia ma wha sauga sa whenga iai ma le atunuu O whaiva e whai i le ngātai whale O whaiva e whai i le vate tea Ia whapena fo i whaiva e whai i tua vau ma le tua sivi Whawhitai le tua Ta ia wha a tawhatafa i di au vare vale Ia ma ia wha moe fo i le pēu langa vale Ai ua tai mai le soifua manuia le rei tai au. Ia, o le vi inga le nahi le atua. Ai whaatulau atu i pa ia i sāma whai ngā o le tātou atunu. Le tā whatolu o le tātou vānu nofo pa ia fo i mamamalu wha le malo. Ia, ai te nane fo i pa ia mamamalu wha le anganuu. Ia, ai matua le tuu ia tu tau leo whinga luenga tutofia le atua. Tau te whaalava se vi inga o le atua, e momoli i ona luma. Whaftai fo i ua tātou whenua i le aso tōna i le TANOA AVA. Ma vai atu aso e whā, ma le aso malolo i le aso ananafi. Ia, ua ngā i fo i whaiva mamalu o Samoa. Whaftai le atua i lana puipuinga saunga le mū i lau tau soifua whita aloloai. I hai mai se fo i le au na nei o toi bau ai le malosi. O tātou whenua i fo i le nei tai au fo. Vi inga lavo le atu e le ia nisi upu e sili atu nai lo le nganga whaaftai. Tā ua le na. Tasi le na manu lau ti. O le teimi a o tūlai ia masoifua le te tai o le kalesia. Hau au le tamapa ia. E kalesia Katoliko Roma. E le Pope Francis ia whaia mea lelei, ia manatua mea lelei, ma ia tausisi i le alofa ma le anga alofa. Ai whapena fo i le sāwali o le launga au tū, a le sunga le toina ia Mariota, i le aso na nafi, i le taimi na whaatino ai le savali whaaloalo i le alo le watsi, i le o ngā totonu nga le mua o le taulanga whaatau ia pia. Ina ua tatala ina ia le whaamana tuina o le Anzac Day ia po le aso mo fita Australia ma New Zealand ia whapena fo i le sao i matau
o fita Samoa na o mai le nawa i tau. Le awhi iwa se laus fulma li tasi se o le awhi iwa se laus fulma li lima. Ioi, whai mai le mau ale to ina ia Elder Mariota o le kale sio me tutisi ma te whele sa te ita ia le saulinga nafi i le vavea o le tau le lima. E le ngalo i la tau sa tu i natu mofo i natu o la tau soifua i le tau ina ia pui le file mu. Whaatasi ai ma le sao lo tonga o tātou tangata, ma le whaavae o tātou malo, tū ma oti tū tō tas. E le ngalo lava. Least we forget. So se mele lei e whaia. E whaa ngā longa tā. Mai isi la osi ngā taulanga sa whaia. O se mea ma tautia, le tui nātu o lo wola, e osi e le taulanga mo isi. Oti mo isi, ngā lue mo isi. Osi le taulanga mo isi. Nea lau tātou ai nei. I le soifua, tautua na tui nātu, e o tātou au ngā tamā. I le nawai tau. Taua mua le taua lona lua, le taua i Vietnam, le taua i South Korea, le taua i Japani. Ia, le taua lea na whaia nei ma o sofa i Japani, i a Pearl Harbor i Hawaii. I tā i loa matota ma i loa ma Amerika. Whai mai loa ia o koula, o koula lela, kou maka loa le mea lela whai. Ia le teimile na oso mai loa ma Amerika i tonu o le taua. Ia, o le vāna, le angala mi o siamani la tau, and the Nazis at the time. I lo la tau, so e ina tapito o tangata iuteia, ma fasioti le toa ono miliona o tangata iuteia. 6 million Jews lost their lives in the hands of Adolf Hitler. Ia, sinai vaenga le nao le history wai alua wa fo i tatou toi pipi i ai. I se teimi o luma. Ai whaatalofa whaapitoa i atu tau, tina ma tamama tua le tunu. Ele ngata i bauta balawa whapena fo i whale o tangata matua. Ia, mai se fo i o bauta ngase o lo maua ma ele tātou porkalambe. Po whea lava le tafa laulang. Ia, e awhea tu fo i le atau sa vea e pei ona masa ni ai i le tātou porkalambe o le nganga i fo whaiva. Mai le asunga fua se i o le asfareine. Ia, ona koma liliula i le ina ai tātou se e mai le astonai. Ia le walui le swalofi o le tunu, le TANOA AVA, e te maua i le sao. Lei ma se mea pi o e wakuai. Pe wha le lalolangi, pe wha le langi, pe wha prokiki, pe wha ufai o malo, ia pe wha le tula fono foi. Ia ma le soifua i anga fisotai. E le sa o kualfua le furu au e le seu. Yeah, but when you really think about it, it really hits home because that's reality that we live in this life, in this world. Yeah. Our Facebook page, the Tattoo YouTube channel. Thank you so much for keeping me company and malito support my foot in the detail. Number more my le filo tusiole. Ole maftang Amelia fa moana mai le lo I Wellington le lau mua talo fa tu Amelia ya ma lo le on sa I fo I tiute ma fa le lava yaso ya o mai lo la ia le kwa kusi mai ya fa pe fo inu o au sala ropati o ngal mo le mana O'Keefe is watching as well oile talo fa Philly male mele Tony se nona Fatai Amosa Talofa watching you severe from Melbourne, Australia. O Mao Ma Vaenga Talofa Lava Malole Soifumia. Fapefoi ia Polonga Leupena Unasa. Fatalofa Hatu. Ya Fatu Itaua Baingae
Talo lava, watching you from California, Sevilla. Ia, whaafti tile le bafuta mai. O sa ilau mulipola, talo lava tua fine, o Sefo Nicolao, malole sa, mai e sa o le lei o Sevilla, TANOA AVA e te bau le sao. Suluwamba, whaalilo a siu talo whailo. Tua fine, ia, suluwamba whaalilo malole sa i fumanuia. Ia, talo whatu le tātu. Ainga, Selina Siosi, a lole sa i fumanuia le dei tae au, ia whapena fo i fonga lele a tā. O Perry Muripola Farani Sua. Ia, whapea fo ia whafowina tādi elu, o le tāpua i mai i papa toe toe. Ia, malo whaftai whawinga a Sam, ma le teine o Selina Siosi, ta alofa lava. Keep it coming, brothers and sisters. You know, press the like button. You know, leave me a comment and also share our program and even subscribe to it. Ile TANOA AVA, ia whapena fo i male tātou ngā ngai fōwhaiwa. Ina ia wane e misia se mea maari i lewa yasu, ma lewa yasu. Ia maso umatou te whaafonga mai ai. I le leo lei a tau se mea. Ia lea lau awambua le tua le nei tai au. O bori fo i ipo le tai au. Tau mafa se awa i le whaafonga mai. Ia awa fo i ke kangwa oi whakaikai. Ala wawa le tua. Whaftai ua tātou whenua i le nei tai au. Awambua ai lo tātou matai siri le langi. Ia a o lo o whaamalu malu. Ia ma te talo fo i ia le au whainga ruenga. Tutofia le tua. Ia manu ia alo matama whanau sa. Mo whatalo whatu ia tu tau le au whainga ruenga. So o se whata whaitaulanga a o whea le tafa marao. Ma le atu nu olo e whafonga mai hai. Ia whatalo whatu le ia tau sa vea. Ia te oe mo whalo whatu. Ia ma whamoe o lo o manuia. Ne ngā ruenga le atu o lo tau ngā pātia ai. Ia ma wheta loloa i lea i tū, ma lea i tū o le lalulangi. O lea tō vine, ma lea tō vine. E le tau aswaswina o le ipuwai o le ola. Wha le nganga, mō le whanau o le tua. Ia, o te atu le lava yasu. Se mau ma tā upu na tātou talanoa iai. I le TANOA AVA lai le so. Tātou te tau au wha iai le telefo io. O mea sa tutupu. Ia matoi wha manatu fo i nisi ele i wha longo mai. A o nei, o le a o tango e te tala le tātou leina. Ono se tasi o mata upo sa lau a lunga i lo o mafau whau. O le tulanga lea, o le tō wha lea tunu. E ao ngā fo i e whai ma wha manatu. E whai ma tu ua lalo. I o tātou ainga ma i la tau, o lo wha sa o sao i o tātou ainga i Samoa i nuu mawhio anga mai tu malo. A whai e o lo i se teimi o le ata pena ni sa whai, mani nofo le ainga, i a mana tua le lei. Awane i o tau wha ta mala i o tau tiute ma o tau whaiva masani, ina i a wha tumu uma, pū whangota, e tala whea ngai maaso whapea. Ina ia, awane i ai se vevese turai mai. Awane i ai se tū e le i longoa e te tau o na long. A whai o se swafa, e limbana i tū pai pai, pe ono i tū pai pai, o e longo uma i tū na, o i tū tino uma le na. O le swafa ta ua leo le a whae e ma wha pale le wha fotu ulu po le wha fotu tupu i sao ninga te tele wha pea. A wafo e leo o tau sile nei, ua mai tau wina lava. I le nima i le ono tau sanga wa tōna i atu. E o mai i le taimi le nei. E pe o le oso le wha mai i fo o leo o popa. Ua nau le tele o tupulanga. Ai mai se fo i ta mama tinau le i tū pāo tane, ma le i tū pāo ta maitai. E fia papai i suafa o lātu ai. E se le tāu o le nā nganga. Ai o tau la i e lo nofo i Samoa, ma wha sao i tonu ai. O lo tau tiute, ma le matawha i oi le nā.
ina ia mautino whaamari e ina uma. O fo i le lisi i o i le pulanu. Wa longo le whaiwhi au. Wa maali di e uma i tū tino uma mai tū pai o le swafa. Ia unau tō watula ia lea. Wale i se whaati ngā ulu ma se meo se popo lenga. Whai mea fia. Whae e le swafa ma whae atu a au. O tō ina mātua ma le whaiwhi au. I au tō wao ma ia manuia ai au tō nofu. Ono mai fia fo i lea. Ona whai mea fia fo i lea. O ani me talo atu wai ia le mamalu o e na pale le swafa ma whaafotu ulu ma whaafotu tupu. E tali mai. Ia e tali mai ma le loto fia ma le whaafetai ua whaapale ina i le swafa. Ua whailo na sao i matau e tau tu ai le a inga i le swafa lea ua uma na whaapale ai. Ai ao atu la i Samoa. Ai le whetaui mai le i whaia le ngā luenga mā ele ngā i la tau lo whaasau sao i a inga i tono le atunu. Le māli lie, le longoa le si vaenga, le longoa, oi e longoa, oi e le longoa. Oi e si i a oi e whaasavali le ala. Aua le i manatu whaatau waa i tū tino uma o le tātou wainga. Pē tamu whine, pē tamu teine, pē o se tama whai. Nā ua umana whaata oto i unga o le whaamasinonga. E iai seini ngā rima. Wa iai mālienga he whai. Ia na pau wale. Nā le watu se ei masao whawhai. Wha mamaluina ma wha paleina o tau i swafa. Ai aua nei toi tu rai mai mea ia. E ala no tau tala ni mata aupule nei. Langa ua so o lava mea ma tau tia e tolu. O whaina ngofo lena whaine i Samoa i nisi. Nu o lau le ta ua tua nu umawhio anga mai tu malo. Aena toi ta liu mai i New Zealand ma Australia, Hawaii ma Amerika. Ma isi atu nu o lalangi lo alala im papa. Au ena malanga i Samoa. Whaisau whai. Tau fie isi tu. Tau fie isi tu pai o le tino lava e tasi o le swafa lava e tasi. Aisea. E le i wha maria ina. Aisea. E le i sāvalia ala o mea. Aisea. E le i tilo i le wha i unga ua whaata oto ai le wha msinonga i lea swafa ma lea swafa ma lea swafa. E wale me ta walane na la ua maua le lisi. Ua maali dia umba. E tāpena atu nofo a ua umba le tolu masino la ua lewa na lea atu i lunga o le sabat. Le newspaper le malo e te maua mai tala o wha msinonga o whanua maswafa. O le kao finga o le makai. Ma le solo i o le makai ma le makai. Whātatanga la fonga Samoa i lau whaafonga mai. But it is a very serious matter. O le puipuinga o mea sina, alo tata watunu upatino, i whanua maswafa ma malu tau ave. Ia e o al funga mutia e whai i le whale o le ai. Pe wha pe rare la i titi o le funga mutia, o le funga ele na e whaasino i ele swafa, o ina o le malaya le na. O si tama i whonga mutia le nai le lilo le lanu i lautu. O le malae ma le maota tau awe a nao nona mamaru. Ta ua tele le nai le whaafonga le tunu ia vea ia le tātou whaaso e le nei aso. Ma awala e mawhai ai ona fo ia lea whaafitau. Wa toi fo i mai wa solitu le nu solitu le isi tu. Toi tufa la tau tupe o saonga o le nofo. Toi tufa ma i e tonga. O mai ma le whaanoa noa. Ma le loi mata malingi. O ia tua ia o taulan nofo mai Samoa. You didn't do your due diligence job. Ia ma ele ngā lau ngā ruenga. A le tā ua fo o le nā mea. E lo ai
le whalo whani o se ainga. Pe tele I tū pai e tasi le suawhai au mai ai. Whai ne mea e tatau o na whai. E loa ai, e te awa tele I le tō whā ale ainga poto ma le lai tū, ma le ai tū. Pe pito vau le matai pe vai matai pe le o se matai tāua. E re ai. E tāua uma matai ei mafuanga nā lai ana whaia. Ma wha ma maluina nā suafa. Le la le nai a leiona tāua tele. Ia tula whono ia na pāsia nei. Ma ave ese mai ai ia le mata upu. O le toi te wina o le whaavai. Ma le toi whaatu lai mai o le whaamsinonga. Whanua ma suafa ina ia tasi lo na uru. Ma whao ngā ina le whaavai o lo I tutonu. Na tā pena I le fitu tausanga. Le awhi se lau valus fulmaritas. The return of the old constitution and the old legislation for lands entitled court that was prepared 7 years before it was passed in 1981. Wato e watua ia te oelea ia te tau pe a whai e te le maria I le whai unga na whaia le urua I susuenga ma le urua I taunu unga o le matau. Wa awa noa ai, laua ia te tau e tu inatu le mataupu I le whaamsinonga mawalunga. Ia po o le whaamsinonga fo I o tāru sanga a pili. Wai vai le mani. A le mele na whai nei tu le epa malana vaenga. E uma I le melea, ona toi fo I la ia lea I lesi whaamsinonga. E o mai le teimire nei. E le aini te ngata e mawhai ona whaato tonga ai. Ia le whaamsinonga le na. A o solo ia ai mare pule whaamalu o le whaamsinonga. Male tu la fono le awhi se lau valus funma le tas. Wa se sele mutu e se ai. Laua ia te tau e te alu e aval mata upu. I le Court of Appeal. Ia po o le whaamsinonga o tāru sanga he toi no ilo. Ia le na. Isi fo I la nao o whinunga. Lea na lai o na whaia le pānota le whongftelai. Whapena fo imba le pānota a le sunga ia tui sa mau. Le sunga ia mau lolo. Tavita a mosa. A toa iai le lua vai tolu. Na mwhai iai. O na whaasolo muli. Ia tu la fondo ia na tope lau le teimi o tui lepa. Mane ia. A le no o ave. O whaila le whaamsinonga. Le mata upu. I le whongoftalai. Ma le pasi ina o le lua vai tolu. O le aso le na tula I le whongftalai tula I atu ma le sunga ia maulolo. A wafo I waulu fia maulolo. I le nganga langa wa uma o na whiloa I maulolo ma lona I tu malo. Ua tasi le whaafitinga o aleanga ma le wha moe moe. E le toi si taua sisi I ona tua oi ma lona ainga. Ia le au waa, sale I moa, wha pena fo I malevi. Ia matua nai. Wa uma ona fili tā nganga fo I le tō wha tu I sa mau. Ai maise le ainga sa ngau fale ai ma le wanganga I tu la fale. Wa lava, enough is enough. Teu lo tātou wā. Ave ese ia tu la fono māta ngā ua masaa I le toto. Ma si I tau ai tangata I tua oi. Esa o. Malo il tō wha, tui sa mau. Ya, sa wawa ai tu fo I male nganga fifia, male nganga whaaftai. Ya, ua poto moli I futia fuetasi. Ya, ele lato lua. Ya, fata ma maulolo, tui le ngato I tele. Sa pea fo I le pa ia a inga wā, ia utu tā longa male.
Pangana I tula fale masanga ufile ai. Ina ua whae le sua whawhata. I le toa tele o suli mawhioi o le ainga. I le whare tui sa mau. O malanga atu I New Zealand, Australia. Ia whapena fo I Amerika ma Hawaii. Ia leo mawai atu. Ia ua tapa mai ei ia ripu o le fionga le ngafutasi. Ia whata fui maono si ale ngā. Ia whapea fo I le atari I lo ia. Le tō wha ia so alo, whata, Irvin, la vea ngā toloai. Ia whaftai le tua, ia mana mamalu. O li I mata mai tai o ta mafo I mati nā mātutua. O lewa lātu soifua. A o loo a lala I nu I whafu. Ia lea na o wabai atu iai. Oka se mātango fie. O lea la vaso e mese. O lewa na timu malolo vaia, malolonga. Ia lea tunu u le lava yasu. Ai o mai I le asunga fua le toitu. O le li whaolo Jesu Keriso. Halo le whaafotu ulu ma le whaafotu tupu I le swafa fata I a whenga matuna. Oka se mātango fiele. Ia I se mata ua na pau. Alona winga, sa iei le wha malunga. A le atua. Ia mamauli fo I o ainga. Ina ia mamalu mamatango fiele aso. Ia, congratulations to all of you. Ia, suli mawhioi o le sua whawhata I tonu a whenga. Ia, aile ngata fo I lea. Personal congratulations to Fata fui maono si alenga, and also Fata so alo Irvin la vea ngatuloi. Ia, mare mamalu o suli mawhioi sa se ei mamalu o nato sua fai dea la vaso. Ona o mai lea lau tala I le vaenga sili ona whainga tā I le toi fo I mai la lea o soli tū ma ua tau fia nofo. Sa au whai atu. O se mea sili ona whainga tā, o le tāpua inga tangata ie whaamuri atu I New Zealand, Amerika, Hawaii, Australia. Ai sea, langa fo I le tāpua, I le ia nisi o tangata nei, e le o I le lotu, e le iai sana e kalesia, e le isana palisi, e o uma e le whaifi au, e wha malu e. E maulu uma lava I whare saa o tāpua inga SS. O le tō telefo I lātou le malanga atu e whaatino I anofo ma whaapaia ma wha mamalu o lātou suawhai Samoa. E o lātou tō whinga tāua, ma le tāua loa I to tonu o e kalesia, lea fo iwa a vea lava mo tātou nu. Awa, o le mea na le utu lai mai nei, ese mai tātou whainga nu ui e whai nei. Au le tō tele au tangata, o lau e kalesia, o lau nu ulena. Wa e whai nu u iai, te whai lau montanga, whai lau matawhale. Iwa, au lai le teimi o le fau malanga le tangata lea. A leo se whai lau tusi po se ti a kono po se a o ao, po se whai pese. Iwa, tele to whinga. Oi, ia. Ele ai ase si ele usu e ave se mea nofu. Vai talo whai, walu le whai lau tusi e whai lana nofu. Ai fo I maid whai lau tusi. Mo maa ua tala. Wa tā ofi a ele a inga nofu. Le si tū pai pai. Ka alo whai. Nau, ata fo lele a tātou nofu ma maa fau iai. E se le whainga tā. Le maa fau. O mea lofa sa ave. O nisi sa ta penga mai I le tonga ma le maniti o tamari e alu le tangata le ma ave I Samoa. Se leni tupe fa mea lofa.
Ia mo onga le lei manofo te talo matapua i atu. O le amanuia o whaiva malaunofo. A wā ato ai taunu ufo i New Zealand po Australia. E tā pena fo i le nofo. O le a whaatino lona o i te tonu o lona nuu. O lana e kalesia lava le na. Ma tae lao masiasi. Pea whai ke sau moi o le whaise ngofu. A o tala fo i e whai. Wai le masau o le tala. E tele i oso le waalele wa lewa na le mai i le tala. That's how fast the word goes and spread. It's like the speed of sound. Wa lewa na le mai i tala. A o tala la. Dei ma se kalama manga o kalama mafala ka ilima sfuruki kalama le mafa ka ise lau kilo kalama le mafa. Ma mafa kule o nga le akoma avo le ia o se mea whangata. O mata nā o māsias. A o leanga fwoi o le mea. E whaatupu mai. E whaatupu mai. Ma ole a whapena o na vāi le whangatia. O tangata e nonofo i nei, ma tangata o lātu a inga i Samoa. Fiu e koe viri mai. I se me whai. Whamai kaonga o koe whai. Tura u whawhonga le atinu. Au i koe viri mai se ponga aka i ngai. Those are the words. In fact, e whio lotu upu leu te whai atu nei, i upu e la lafo e lunga le telefoni, ono rea, ti ngā le lotu. Te le ti o whai la ia i la taule. Ioe. A le mea le nā e sili na whanau noa. Nā le koleki au e, o lo whaasa o sao yo. Ai le toi tali ai na fo ini upu e tau te tala ma sao no ai ma tule. Ai se a. O lau upu ua pe o le e ngau kala mele sa o fe me le kala risika o le ranga mai. Shh, pungi, Ui koe, e le o se sa. O tala na. O i e sosopo ai le fonga tia le manuale. Wale toi lofo e tangata ni wā, o feika kanga. Aru me lea la, makau whaafua, me ko la ia, ko kiki lele aku le mea lea. O ke i tai maria fui awa utis, matamata atu li isa vea mai Melbourne, Australia. O whauinga a Sam, pa mai pēr se scam ngai whaiera wi i ngā isi makainga Samoa. Alena, e maali ele tala le whamai e whauinga. Ai e nisi matai e le, e whaini rātou fuafuanga le anga whapena. Ona i loa ila e ale ina, oni tangata, o e o lo whaasa o sao le ainga, e le a lo lofa. Ele a lolofa. Mai, o la u tala fo le nae whai. I se teimi ma te toe tala loa i ma le sunga a pari tele. A whele e teima le lanki. Le whae officer city o le whaams nonga whanuma swafa. E te tau o na whaapopo i le tula whono le whai o ni matai i whafu. Ai wha sala. Matai sao ie o mai Samoa. Mo mai so na fai suafa i nei whale ta'wale. I le ta ilima afe, ta iono afe. Lai loa lele. E tangata nei. Mana malama lele ili sao nei le tula fono e whasa. O soli tula fono. A lea au mai mawhai. Lea lai peo na vea i alisiri i lele i Sydney male. Male moli mau o le tō tele. Pena sau sisi ali sa o mai Samoa fai ile suafa tole a foi ile faltava le Sydney. Ale mol mau mai. Ele ise suafa tole a foi na faia
tulau leu pueto ia te au vatu le suafa tolefu. Alanga leu tatu talanoa o matai. Ele ai se suafa tolefu na whai alnata mo saia. Ile maota e tau o maota I fasto tai. Ana mea tonu le fasino iai. Pea fatino ai le suafa. O le tole a fo le tapa au fasina. Yana na, o fo e longo fia tuai tau tala mai ai fa valvale le malamba le me lai fai. Ai, ua matua I fase se ina. I le sori o le tu la fono. Ua fo no fo matawana u ia tu le pa le sia se lau whanongo longo atu iai. Mai e whawhela mako I nge e alu fo I fai fo I mato fai ngā nuu I nei alu le usu I nei e ai sa ia alu I maota alu I maota e fai vai a vui le nale pisa e vui alu atua fio tual fasina fa e le suafa tau tupo le tole fo to e fio mai fasina na tole fo vui seina fulava wa umana fae e papa e ka ngu mai ngi ai oso fo le faali I o singari I o saif mai ora o ke ka fio era fai o ngai fanga la o ke ka fio ta ino e fa tu le fai o se tole fo male se nga fe le tole fo ai FMB wan ka fio ko le fo o vui masina mo ta tonu le tulai sfulum le tulai tasi le tautua mo oina si fongo Samoa le radio Samoa se fulu lima I vatolu a moi au kilani tato wo ia tato fasisi nanga nei fo I mai sa ili se avanoa talanoa tuai e le sunga a tongisia Pio Wilson o le li I pule o le tato fale tavale le Omega Cars. Ai piki I whale oloa o le Bluebird ia pia vai tele po sa le longa. Wala unoa le olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. Pe I meli le info@tlmarketing.co.nz. Moni si whamtalanga. E leo nga tasi pea le futia ma le umele. E mawhai ona tūla I mai whaalawe whaafosei e peo se maliu. Se pili ele I mawhauwhauina. Po se mata upo e awhia ailo a inga. A whaila e iaiso fale motu, ma ua mo o mia se fisosoani tautupe, wala au mai loa api o le Finance Direct Limited, I le o lua o valu fafa 5 o lua o valu fafa 5 e so ala upule ai o mana o nga tautupe. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu fa fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. In this update, large crowds, including dignitaries from around the world, are descending on the Vatican ahead of Pope Francis' funeral this evening. The head of the Catholic Church died on Easter Monday, aged 88, after a stroke and subsequent heart failure. Global leaders, including Sir Keir Starmer, Emmanuel Macron, Donald Trump and New Zealand Prime Minister Christopher Luxon, are expected to attend the funeral at St Peter's Square. The Pope broke with tradition, choosing to be buried at the Basilica of Santa Maria Maggiore. Auckland University theology lecturer Nick Thompson says part of the reason why is because a lot of migrants and working class people live in the surrounding area. Those are two groups of people with whom Francis saw himself as having a close relationship. So his desire to be buried in that church there is a symbol of his solidarity. Northland set to receive more heavy rain today with a risk of thunderstorms. The latest alert says rain was likely to become heavier north of Kaikohe this morning and then spread southwards later today. Whangarei District Mayor Vince Cocarillo says the biggest problem is they don't know what the intensity will be. Whangarei's had the odd little shower today already, however it's been no major storms as such. Far north, I believe the storm is presently heading.
Physician associates will soon be a regulated profession in New Zealand's healthcare system. PAs are overseas trained health professionals who can diagnose and treat patients under doctor supervision. Health Minister Simeon Brown says regulating the professions will mean they are appropriately trained for New Zealand's systems. He says there are about 50 PAs employed across the country, with that figure expected to grow in the coming years. They could be engaged in primary care. They could also be engaged in our hospitals. And those are the key places that we expect that they'll be primarily focused to support Kiwis to get that access to timely, quality healthcare that they need. Luigi Mangione has pleaded not guilty to all federal charges in the killing of United Healthcare CEO Brian Thompson in New York. That's news. In sport, another blow for Kiwi hopes of a second NRL team based here in New Zealand. There was news this week that an 18th team from Perth will likely to be added from 2027. It had already been confirmed a Papua New Guinea-based side would join in 2028. That would make the NRL a 19-team competition, but Aussie Rugby League bosses have reportedly shelved any further expansion until after the 2032 Olympics in Brisbane. Dame Lydia Ko is sitting in the clubhouse at the year's first women's golf major in Texas in a precarious position, right on the projected cut line. The Aucklanders on 1 over par after an even par second round of 72 at the Chevron Championship. The cut line to play the weekend is back to 1 over. That's sport. I'm Sandy Hodge. Ia lena, tawalunga tuai ia tātou tala I vai whanua I le ngangana peretania. I le neifo ia wauli o le tano ava mali a tau sa vea. Le ala utou whaafonga mai nei I lātou uma Samoa lo alalam papa au I Northland. A taula Northland ia luna winga o le te aluanga I lunga I kai kohe. Ia whapena fo I kai taia. Anga ia tu le mea fo le ia le. Ia le mōli fo le le awa lai tū mai ai lunga I le alu le up north. So, more rain and more flooding that had just been predicted with the bad weather. Ia ma le ango le talo le tau le la anga I nei iai. Lapta iai o tau a whai fo I o lo fau malanga anga I le anga I north. I matu. Ia e te tau ona whai tete, ia ma wha pena fo I ona o a o le io o le teimi matua a o le ta ua mai nei. O se teimi o le vave au ana nei, po le tau le valu anga I atu le vave au. O teimi sidi na ona whainga tā, o le a malo lo si e ti munga. Le wale mo sa vanua tātou te whailua I eima le ali pule o le tātou whale tā wale le Omega Cars alo momoli mai o nā lo whaanga. Ia whapena fwoi mamom o ngā le nei. I le tele o paanga ale Omega Cars le tō wha ia tongisia Pio Wilson ia male au whainga luenga ale tātou Omega Cars e te maua. E le tuatu si lua sa lau Cavendish Drive I nai papa totoe tutitia whafsanga I lei ia male Henderson Cars ia o whaleta wale umana e lua o lefa ia lātou whapuiponga male Radio Samoa ia e te awhela I o le tūtau matau o lo iai I alaftalenga tongsia Pio Wilson male au whaingaruenga ale Omega Cars ia le si tūl nao lo iai ho ia le Henderson Cars male te mai tai o ati e fwoi stemi le so, o se awa noa, ia, tala noa tuari te mai tai o ati mo stato. Ripoti, ai, o le telefoni le mawhai o le ewa au ai, e le sunga ia tungsia, o luatasi whawhitu ono, 5 fatasi, o luatasi whawhitu ono, 5 fatasi, to tele ia, I lātou. Ua whātaua lātou ta vale ma leo loli fo ia pickups and 4-wheel drive. Mai le au nanga le nā a le tātou whalata vale, le Omega Cars, ma le whatelenga tongisia Pio Wilson, o luatasi, whawhitu ono, 5 fatasi. Ia pa o le loto a ama le lātou tuatusi, lua se lau, Cavendish Drive, I papatoe I manukau. Tātou oi vavai foe,
Le malolonga lai titi lea, fo I mai, wha a wau le tātou, wha soa, ia e mai se fo le tātou taladoanga, I le so, I le tanoa ava e te maua. Alei a tau o solvea, I le audio le astola I le nei. My darling, usile fa fofonga. I say a talanoa io momoonga. Eletio a tala Solomona. E peo le otio le malosio le alofa. Ia ave laua fionga. Ma baila awanga ilo uneiola. Ua avea lava oe. Tumu lo fa moe moe. Le forma io le tamanu salu pepe. La foia I fogava a tele. Kalue oe mole malo meleke. Ai o fasanga I le fe au lau tele. O le tula fono leke o meteri. To ese le tutusa ele tutusa. Apaye to ese atu fai mai ele tutusa. Esili la ona fa uma. O ata upu e ole amasua. Ai o te fa atali pea I se fua. O te popole pea o mana tua. Le ina na sunga se si atu pua. Baby oe ole ula e se tua. E tale tupa e fai olona lua. Awe I tae manu amao.
whaafua Malanga na luto atasi na lutia ipe au ole sami toe taiane ipe au wala mai wa musule te ine tau sala fa amoe moe nga wale awala elele se a elamale tio tala ele fai so uloto atulo fina ngalo wamalie lau alo alo Oita osiunga pepe Elolo lava ile angi ale matangi Ayo te pesepe ama ofa iloa Leo se tupo pose ni imaoa Ele oita foia se tangata poto Pose aloa ni Samoa A oita nei lava Osita la tanoa Wa uma fo I ona e loa Tio taloto wa malie Toi fua teine o meleke Ole a fo isi ali ini usila Be mama ole fasalele Wa malie la fa alo alo Ole a fo isi ali ia o a o Tau fai sa ili Mafa atali tali pea ise aso Aeta Tau fai sa ili Mafa atali tali pea ise aso Samoa Tasimai Batolu Amo Radio Samoa Tasimai Batolu Amo
Got something unusual to get rid of? E-waste or a hazardous or random item? Don't just chuck it in the bin. Find out where it goes at aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. All together Auckland. Tāmaki Turiki. Awani avealo popole vale ma mafaufaunga ile mawhai ai o na whaatau no ulwhai poiponga alo walo po o sau tafaunga. E mawhai e api o le Finance Direct Limited o na fisosoani e whaatino o fuafuanga. Au aloa e tito e whaatali. Ai wala au loa api o le Finance Direct Limited i le olu alua. O valu whawha 533. Olu alua o valu whawha 533. Mo se fisosoani mo sau tafaunga po o se whaipoiponga a se tasi o le whanau. Talo for Samoa. O Ateshna Ryan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po o se tālia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o.
Ole au natale Deluxe Compliance and Mechanical Services Limited e tau tua mole va aiele nei olo sa. Warrant of Fitness, Insurance, wins quotes, ta vale olo on hold, ma ta vale ole o toita lia luga ole awala, ta si la vale fale insinia, mo o mai sosani ele tuatusi, se lau lua sumaleiva, Station Road o Tahuhu. Telefoni, lua lima iva, iva iva lima lima, lua lima iva, iva iva lima lima. Le Deluxe Compliance and Mechanical Services Limited. Lo e whafonga le tautua mo oe le si whafonga o Samoa. Le a tau sa vea, ia male tātou TANOA AVA I le nei fo ia strodai e te mauai ia le sao. Nau no toi whamanatu langa lewa mata o na ta ulu fo I ti munga mauanga I le nei a stronai. O lewa maia ia le lapata inga le talo le tau. Ai maise mo o tau ia no nofo I mātu, up north. Northland, o le ama mawhati munga amatatu le valu le pōna nei. Se iau o le vaveo, o lono winga. E malo losi fo I matangi. Ia mara iei fo I lo longa ma tūlanga whale tonu o le tala le tau. Masalo, ia o le a whale tonu o tuai fo I ma le tūlanga o le tise pe a whai. E pa o uli la au mani pō mori. Ia ma whale anga inai fo I waia le nā vai tau. But the warning is there right now for all of you that live up north or people planning to travel up north. Flooding and heavy rain is predicted by the weatherman, so please be careful and take care of yourselves while planning to travel up north. I vaenga yo nuu yo kai kohe ia po kai taia. O fitianga. Tasi le nano whangale iei o le mori o le awa fo le tū matila mai lava ilunga. I le tau si usi unga o le anga I le ilunga I le tū I mātū. Kai taia, kai kohe, ia whapena fo I fitianga. Ia le na, au te fia papa I lava I le tūlanga whainga tā o lo iei le teimi le dei. I le tu ua o le malo ma le wala au pa ia le tua. E le te tai o le ekalesia wao, o le ekalesia katoliko Roma I le lalurangi atoa. Ia ma le 4 piliona o tangata tahapuai. Sa watu ai ia le whaaloalo foi, ma le whaamaisenga I le nawa I aso ua tuana I atu. O na tua le toi tū manu malo le li whaolo Jesu Keriso. I le wala aupa ia le atua I le te tai. Pope Francis. O le te tailona lua se lau ono sfuma le ono lea. O te tai o le kalesia katoliko le laurangi atoa. Ai nao no uto e whamanatu I a te oe. Ia le tūlanga sa iai le tūla I mai. O Pope Francis I le aso sfuma le tolu o le masina o mati le lua afe sfuma le tolu. Ai ele toe tala I tua. O le tala whaasolopito, o le tula I mai o lea fo I te tai ma lea, ta mapa I e lona to finga. O le aso sfulma le lua o mati, le lua afe sfulma le lua. Na wha vai ai le li I Pope Benedict, le sfulma le ono. Ia, po Benedict, po Benedito fo. Se ingoa Samoa fo le lata mai, vai atu mamalu o le ta mapa ia. Na wha vai ai ina ua matua la ngā I tustu singa ma whaasa launga le media le nāwai tau. O le eise nus pepa ale lalurangi e le tua I ai ia le kalesia katoliko ini whainga whaala tua. Corruption. Tulau le kalesia ma le whaafonga mai. A o le anga I la utalanoa I le mafu anga nā laiona tō fia. Masa ili loa whaatope tope se pope, ia po o se pope, po o se te tai o le kalesia le nāwai tau. Aso sfulma le lua o le masina o mati, lua afe sfulma le lua. Na whamawai ai ia Pope Benedict le sfulma le ono. Ina ua ia le mawhai o na tatali. Ia toa inga mawhale tonu sa tula I mai le kalesia katoliko le lalurangi atoa. O whainga whaala tua. O le whaale tonu ana tupe maua, o nisi soli tu la fono sa whaia le au whainga ruenga ma le au katenali I sa iai. Nā lai ona wha maa vai wha fua se I sa matua wha te ia aile le rolangi atoa.
Ia matutonu o le loto I whale o tangata tāpua I o le kalesia. Ina ua tūlai mai I le mata upu le nā I tala ave e winga I tua inga leanga sa whai le kalesia. Na tōwhia I loe Pope Benedict lana vaenga sa whaingoina. The Pope's men. And these people were special skilled with technology and investigation. La tōla ia na whaia le suenga. A whape se ia tustu singa newspaper la langi a maisa Peletania ma Amerika ma totono o Italia. Ia malolato so tanga foi I le Italian mafia I le nawa I tau. Na foi mai ia tangata nei o katenali su e whapitoa Pope Benedict male li poti e tusa male ono se lau lau pepa o le tali lava na mai le su engale na ma wha maunia ia Pope Benedict whaiatu the Pope's men lau e fionga le titai e sao uma mea ia na wha sala lau e newspaper maos wha ia matua ia ai le kalesia mai lava I le tumutu mungo le kalesia se ia o mai I lalo le palisi ma mea whapena I Europa lava ma Italia o Roma le Vaticano a o whaia le sauninga na whaate ia o mai le lalolangi whapena fo I le se laus fulma le lima o kate nali na filifilia I le asolea. Ina ua saundoa ma whai lola launga Pope Benedict asos fulma le lua o le masino mati. Afe ivas a lua afes fulma le lua. O ia ua wha ma vai me le tofinga o le pope ma o le atatau o na toe sa ili se isi te itai o le kalesia. O le asos fulma le tolu lao mati I lesi loa tausanga na soo ai. Lua afes fulma le tolu. Na filifilia ai loa ia le tamapa ia lea. Le sunga ia Pope Francis. Na soifua mai. O lona ingoa o George Mario Borgalio. A o le aso lava na filifilia ai. Ele iei foi le ingo o le katenali le I te tonu o le lisi. O I lātou na manatu o le a ave iei se wha mua pe to o lima pe to ono le lava I tau. A o le launga lale, a le pope le wasawhia o malava launga e se lau ma le sfulma le lima o katenali. Na matautia ai le launga a le toina le am. Na launga ai le toina I le toi whaatulanga ina o le ekalesia. Mai ai nisi suinga e tau o na whaia. Modernizing the church and also inserting protocols and taking out other protocols. Whai mai le ina ia whaafowina le ekalesia ma ia ngā I le suinga o taimi. Ma whapena o na avesea nisi o tulafono ma whainga whaavae sa iai. Ai toi whao popo iai nisi tulafono ma nisi whainga whaavae. O le launga lea na matua li lifa iai le to tele o katenali ma le lato palota. O ina lea na whaia I loa le whai unga ina ua mai o na sunu ia pepa fo ia o le pepa palota. Ma whaatalitali tuai tangata I lalo I St. Peter's Square. Se wawa ai pe whape I le asu o le asau mai lunga le tumutumu o le tau lunga o le Vatican. A whai e sau o se asu pae. E mama le asu. O lona winga ua maua le o le a avea e sui tūlanga ia Pope Benedict. E au ngā le vanga lea.
whaangolongo mai fo I ai ia tūpulanga talavau. Ole e kālesia. Malato mārama mai. I lea fo I tae au. E fo. Ia ma lea fo I vaenga o le tala whaasoropito le kālesia. Awa ana whai susunu pepa palota ia. Ai le sau se asu pae. Po se asu mamā fo I lea. Ai waw ai atu o sau o le asu e uli atua. O nei lola ia lea. Wa le maua se pope. O le maua se teitai. Wa le tasi. Ai peitai. O le asu sfulma le tolu leo le masino o mati. Lua afe sfulma le tolu. O ato le leila wa i le tausanga talu na sa ili se teitai. Wa te I no o wawa ai atu I lunga. Ai saulo ma le asu pai. O na whaia lole upu ia. Wa whaalua se lau uono se fulu ma le 5 o na whaia. I le ngangana whaalatina. Abenos babon. O le winga o le upu le na whaalatina I le whaaperitania. We have a pope. The most famous words that repeated over and over the years that dates back to the 12th century to the 15th century. 265 times. We have a pope. And 267. Le ala o tātou whātalitali nei. I le pope lona lua se lau ono se fuluma le fitu. Abenos papan, we have a pope. Ia na whapaleina mai eila ia lea o le toina o Mario. Bergoglio, ia po o le o George Mario Bergoglio. O le tai lona lua se lau ono se fuluma le ono le nao le Ekalesia Katoliko. I le aso sfulma le tolu o mati lua afe sfulma le tolu ato le iai. Ia le se fulu ma le lua tausanga. Talu ona ia tau ave le tofu. O le teitai o le Ekalesia Katoliko I le lalolangi atoa. Ma ua whaamanawa I le tua na ngā luenga. O le teimilane nei. Au wha ngā solo ia le pe au wha mawae ia wha pena fu I sauninga o toe sauninga o le fionga I le li teitai. Ia Pope Francis, the late Pope Francis. O le fo I la e whaia whaatasi lava ia ona sauninga. Ma le feelinga fo I a I la tau o kate nali mai vaenga ese o le lalolangi. E au fi ai ma Samoa ma Papua New Guinea. Ia wha pia fo isi atunu o le lalolangi. Se lau tolu sfulma le valo I la tau, lea o le aulu whao I le Vaticano, I le teimide nei si I o le si lua I le tolu vai aso, wata tau o na toi whaalongo I le upulna. Abenos papon, we now have a pope. O la tau la nei o nisi o lea ua alu le feelinga lea. Wa whae loa mai. Ai ai maisi tangata ele o iai o lātou I loa ingoa I le lisi. Nisi o kake ngali. Kake ngali I o lea ua whae loa o lātou suafa ele pulenga. Mua Louis Anthony Tagle mai I le atunu o Filipaina. Onos fulba le fitu tausanga le matua lona soifua. Lona lua, Pietro Parolin mai I le atunu o Italia. Fitu se fulu tausanga le matua le soifua. Peter Turkson mai le atunu I Afrika o Ghana. Fitu se fulu baleono tausanga o le soifua. Ia, o le African, paule o le afo I o le tangata uli po o le te uli tulou whaafonga le lanu o lo iai I le vanga le nei. Lona wha,
O le tangat, o le kātinali e swafa ia Peter Erdo, mai i le atunu o Hungary. E fitu se fulma le lua tausanga o lona seifua. O leisi kātinali o lo o iai le lisi lea, lona lima, Angelo Scola, from Italy foi, a ua valu se fulma le lua tausanga o lona seifua. There are others on the list, but are unknown at this point. Ai ai le taltununga, e ai foi lesi kātinali mai Jerusalema, o le a whaalawi loa, i se taimi lata mai. Ia, la taulana o kātinali ia leo wa whailo mai lava. Mo whaasala lau fo i wālesi ia mala leo o televise o newspaper ma o lato wata. Ile lalulangi atoa. Luis Antonio Tagle mai Filipaina, Pietro Parolin mai Italia, Peter Turkson mai Ghana, Peter Erdo mai Hungary, o Angelo Scola mai Italia, ia male tangata mai Jerusalem, ele kātenari le sauma Jerusalema, ai le I au mai lona swafa. It will take around about 2 to 3 weeks. Le lua le tolu vai aso, o le awhai ai le whilinga. Ia, masauninga. O la tō umalande e tasi le se lau tolu sfulma le valu o kātenali mai o le a filifili mai ai, ia le isi teitai o le kalesia katoliko. E tofusia umalawa mataimi e whai ai a la tō saunanga. Whai la tō launga, pe o le whinga le nā whule lo se campaign. Ia, e loa ai. Ia, ai, tele lava. I na tātou lei loa. E ia le process, the due process of selecting another pope. Ia, e tā ua tele, le nei teimi e nofom whātalitari e le kalesia, i le mata upu le nei, e winga. Il sa ilia another pope to replace the late Pope Francis. Ja, we foi le ia no. Memori tuai ia fa baisenga again and again, over and over again. Wishing you our condolences to all members of the Church, the Catholic Roman Church, the Roman Catholic Church around the globe. Billions of them. Yeah. Ele loto whau on o le wala aupa ia le tua. Ele fionga, ele tamapa ia. With the late Pope Francis, he was 88 years old. Yeah. Now, ona o mai leo la u talanoa masalo sa o tau sila ma whaafonga foi. A o ma whaatalanoa ma le fionga le sui pare mia o le tātou malo tuto tasi o Samoa le vai asun se ma vai atu nei. Ina iaso ia o tuna iatu. A o loloma ia le tūlanga sa iai ia le savali whaaloalo e whaamanatu ai le Anzac Day. Ia po o le aso whaapitoa lea e manatua ai fita o le taua. Taua mua le lalolangi, le taua I Vietnam, le taua lona lua le lalolangi, ma le taua nā lai o nā ngai atu le tōtele o fita mai le Pasifika, New Zealand ma Australia. Ia malato tau I le taua le nā Ikalibali o le taulanga le nā. Ia po le nofanga le nā I le malo o Turkey, ia po le malo o Taki. I le whaita wafe maafe o fita New Zealand ma fita Australia na mali liu I le nā taua mua lalangi. Ia. Sa mata lava male whaanoa fo I lava. Ia manatua ai nei tangata totoa na tu inatu o lātou soifua.
Le ia puipuia le saunga le mu. Ai maise ia maua le fi le mu. I le lalulangi ato. Tasi la lea matafo ioi sa la unga so iai ia le fionga. I le teitai o le kalesia katoliko le watu malo nei. Pope Francis. O mene o taua. E alau na mafua le meo le taua. O le fia pule o le tangata. Io. Fia pule o le tangata. E alau na vevesi ainga. E ile tangata fia pule. Fia wha mawalunga. Wha sausili. Leo o mai lava I tutonu o malo. E alau na vevesi upu whai o malo. E iei tangata e fia pule. Wha sili au pule. Wha mawalunga. Manatu o ia. E te tau o na uuina le pule. Ai se le whaingofie. The reason why we fight and we go into war is because of people who want to hold power and authority over others. It is a simple matter and a simple phrase and statement. It's the same thing. You see the atula upu. You know le upu sesi lava tangata tono la ingal nei. Nala fola na le alai wa fai la upu mala upule I. Talo ia matai o le afai. Ai tele ia lo fai la upule I tangata ia o isi tu pai pai. Nala ia o atulo au a inga on o lau upu. Ai watu te e mai o mata ofi mai isi tu pai pai. Ia no fo. Fe la fai la upule. Fe o fai la upule o ta uvalea le ainga. O malele fia tangata. Toi fo I mea na malanga atu ai. Ma fatu ai o latu ainga. Ma fatino ai o latu watinae. Ma tausi ai o latu whanau. Ma fatino ai. Ala tu ngarwenga. O tausi sila la I le mele anga le pule. Le pule le naya lai. Ono so fa isi malo. Ma le mafu anga fo ila na. Na lai o le fatuina le malo au fatasi. Ina ia iai sui uma I totonu I. I le loto I fale lea. E tala noa I nai. Ma fa pena ona fo ia ai ni fa fita uli e tula I mai I bao malo. Le la uto si sila nei. I le fia pule leo wo o ia Vladimir Putin. Malona also fa ia. O Palestina Zelensky. Ma le malo Ukraine. Man tu o le malo Ukraine. Sa avea o lau ele ma se vaenga a toa. O le malo tele o Lucia. The Soviet Union of Russia. And it wa vaenga. Ma tu ma oti lava Ukraine la toia. E fai lana whainga malo tuto tasi. Ma vai ai tua oi. Dala le mele wa whai nei le to ina leo Putin. O Putin. Dala le mele wa whai. Whasiri au pule. Umana o toi whaafoi mai ele. Ma ta lepe le sa olutonga. O Zelensky le Palestine fatasi ai ma tangata uma Ukraine. Ai toi o mai I lalo o lana pule anga. A put in. O se mea ma tau tia le nā mea. Ma o te tau fwoi le whaasala I lalo tula whono whaavao malo. International relations and international law. Of why another sovereign state and sovereign country, independent, has fiercely attacked and killed people of another independent sovereign state, like Ukraine. Ilan familia Donald Trump will take me na Failan campaign. O le aso lavo te Palestinei, o le aso fo ile na.
mua e uma mamuta i le taua. But what did he do? When he invited the president of Ukraine, Valaulia, the president of Ukraine, President Vladimir Zelensky, he bullied him. He bullied him inside the White House and the Oval Office. I watched that. I saw that. He pushed him around. And you know, touching somebody else, or even a little push or touch, that is an assault. It comes from the top. Le whātumtumunga o tai o le lalurang. Au tātou tanano aila i Donald Trump. O se whainga silio na mata ngā le tai au nafi. Au whea ngai se tasi o whaamasino o le Circuit Court in Milwaukee. O lo whea ngai le whaamasino lea. Ma le sua ina o se mata upu o se tangata o lo masalomia e overstayer po se migrant ua tau o na alu le tipoti i le porkalambe le whai e Donald Trump. O le tu lai le tangata i luma o le whale o le mauta, ma le whale whaamasino. O le mauta whaamasino. E suru whailo i ai le tangata ua malutia nanga o i leo o seitia ai le tula fono. A ua tatala i fo ino no tanga, ina ia tali mai le tangata lea i morianga matua inga whasaga ia teia. The courthouse is supposedly to be the safest space in the world of chaos and dilemma for this victim or for this person or this immigrant or migrant, whether he is overstayer or a non-citizen of the United States, he has the right to due process in front of this judge. O tosi sila la ia le soltu la fono le ua wha ngane Donald Trump. Longo ane Cash Patel o le tai ma le wha tonsili le na fau o le FBI le ua i le temil nei. O ane loka ma arrest le wha masino le Circuit Court lea o lo o whaiala na ngā ruenga. Wa musu Donald Trump e toi wha ngās tu la fono. E whai eile mea ta o le due process and also exercising the rights of individuals under the Constitution of America, the United States. Ere te I whanpui pe ti potis tangata se I vanga nā. Wa mai I luma le whamstong, wa tau se sila la iai. Nobody is safe again in America. Even the judges, justice of the peace. Where's natural justice? Whea o iai, le whātua tuanga, ile, whamsnonga amiotono. Natural justice is to give that person the space and time to answer back accordingly to the charges that he's facing. A lea ua whai I luma I to tonu o le mauta, whaamasino, e pule ai le whaamasino. That sacred space belongs to that judge. It is court. O le court, e pule ai le whaamasino. A le ua atu le FBI, whaatonu me Donald Trump, Cash Patel, o I pingi. Lea la o tilo nei I le mata upule nei, wale o to iai seisi e sao, ia se sila foi la. Ne whai tau wafe maafe masfulu wafe o tangata ngā rurue o le federal, state and federal government, they have all been dismissed, fired without a reason, unconstitutional, not within the law.
Talo whai na yo tātou ai ngolo iai. Manisi ata mamai o tama malo whanau. Alo ma whanau o Samoa lo lātou o mia tō whinga te tele ma fia tau sanga o ngā lulue i le malo tele o Amerika. Ese a mea ia na whaimai ai le te maloa, ese na mea matautia lea uana i whaia nei. So Americans' population within the United States are not safe anymore. And even you as citizens around the country, around the world, they are not safe anymore as well. Yeah. Ona o mai lea o la utala noa ile mata upu leo le Anzac Day. Least we forget na uwaba ai atu le matango fia o le saudinga le taiao. Ya ma o le telo le matala noanga ma le fionga i le sui pāle mbia i le astofi. E o lava i le polokalame. Ia o mea umana le ana fola i le maa whaatala noanga. Ma ua whaingo fie i fo i ona mai moa ma mata matatu le whaasolonga le polokalame ese le mamalu ma le matango fie ma le tāua. Awa na tuu mate o inisi vaenga. O upu whai o malo, ia mai se whai o mata upu whapurukiki ai mai se o le vai o le whangatia ma le ngase o malo o lo iai le tātou o tunu o le teimile nei ai pangalea. O na o le whanonga ma le whanau ta inga o le whionga le sui panmia. Deputy Prime Minister Honourable Tuala Te Vanga Iosefo Pontifacio is to focus on the celebration and commemoration of the Anzac Day. So we'll leave other issues on politics until such time in the future. Ai mana ia leanga tonu o le tala noanga e winga i le aso whaapitoa o fita o le malo New Zealand ma Australia. Ma tawa whaia tuai ma le au nanga fita o Samoa sa iai le nāwai tau. Whātasi ai ma le au nanga ali i malu o le malo ma le matanga aluenga. O leo whare pui ma le fuimu. Whātasi ai ma le masii atu o le Veterans Association ma le wharapopotonga o fita ua fo'i mai le taua. Mai Amerika maisi atu nu o le lalurangi. Mai Amerika Samoa. Oka se matango fi. I could feel, the spirit, I could feel the atmosphere, I could feel what people were saying and how they react. Te tai o malo ese sa iai tutono o Samoa. O fita o le Navy, fita New Zealand, fita Australia. O hai komisina, ai o le mea matautia lava. O le tumu o le tauranga ia pia. Le whaatawaina. Ele se mea whaingofie le tāpenanga o fuafuanga mo aso te tele whapea, ai maise o Polokalame, o le wala aulia o nisi o te itai, ma whaululunga, e tu ina atu i ei tō whinga lātou te tāpena e launga ina leso. Tofu ala tangata malana assignment, tofu ala tangata malana, vaenga e te tau ona whatino. Ia, lela no vava ai atuai. Ia, o le fionga lava le sui pāre mia sa whai mawhonga o le aso. Ma whaasoa ina le Polokalame e le ngata le ngangana Peritania a o le ngangana fo'i Samoa. Na mana ia ai le manino le lei o au whala. Ai mai se fo'i nai vaenga o le tala whaasorapito. O le whaalapuputonga o le RSA i te tonu o Samoa. Tāle i tūlai li mā, no wholo i lunga mo mata o walena mai a toa lava live stream from APR
and the town clock. Direct from there, i le tātou au whainga ruenga. O lo lātou ngā ruru e mai le whionga riru mai awa. Mai na bai, ia manisi o le au tustala ma au whasa lau o le tātou le ti o siu whongo Samoa. A mai ale wawe au le i tai. O sāwa wali atangata, ma sāwa wali e nai tamiti a onga. E ese le mātango fia. A moving ceremony in the heart of APR at dawn to commemorate and celebrate the lives of those who have returned home alive and the lives of those that never returned and never made it back home. The fallen soldiers of our brothers and sisters. I lātou na le mawhai o na toi fo I mai a o whiola pēa, ma soifua pēa. Wawai atu le amatanga o le sauninga. Ia, te ta ila fo I le whionga le sui pāre mia ma o ia fo I leo le te whono ma le Palestine o le whala papatonga o fita o le taua o toe fo I mai ia mai lātou wa maali liu ma fo I langi le wholonga ona o ni manuanga ia ma le tulanga o le umai o le soifua. Matango fia ina ua taina le vi o le fu o Samoa ai a fio mai lana a fionga I le au mamalu le fionga le tama ainga his head, his honor, Highness, His Honorable Head of States, tui maleli whano, wale toa sulau vi le lua. So o tuai ma le whainga lontu, o le si mea mana I o le, o me o wawa ai atu nei ai. A whaapea le ngalu lea ua wholau ai whaife au a Samoa. I le ata mamai I mata upu siri ma le whao ngā ina o le taimi talawhia ngai I tu ai ngā sauninga ni. Oka se mātango fie. I watched it, I listened to it, and I was marveled at the experience o tātou whaiwhau. E re ngata e le pupu o lātou saunoanga. Tu sa o le saunoanga. E re ngata le wha aperitani ai wha ape nafo I le ngana Samoa wha alualu. Mea anoa la ia. Matango fie e fia wha fafonga I ai Iova. Nai leo mai inisi. Nā fo inisi le fia le tunu. Ata mamai tele le au whainga alwenga le tua. Whaolinga ngana wha ingilisi a peritani a le ngana fo I na wha ngaina. A wā le malama o tātou tangata. You could feel it. E te langona ina. Ili tue sasa solo mata solo wha lo le manga. To load wha whonga le tunu. They have brought the most simplest term of sharing the real message of the day. Yo, e whaapu ina e to ina o langona au tū o leso. E te fia whaalongolongo e. E talinga e fia longo. Le to mai whaafai unga leo o maua ni e o tātou whaifeau. Vi ia ai le atua. I le lātou matau. Siri. Ai ua whaapupu. Ai anoa.
ma tā ua ai lona ano fale. They don't just rave on and linger on, and they touch the heart of it. And that is the most important message to deliver. Yerusalem mai a whai ngalo oi ia tau. Ia pipi i ane lo lau whaiwai lo ngutu. E whapena se langona ma sa afia finga o le loto. Hoi lātou o whai langi le wholaunga na whoai o lātou suifua. A whai e ngalo o tau ingoa. Ia te i mātou. Ia pipi ia e o mātou. Laulo whiwa i o mātou ngutu. Pea o le avenga o le si i fo i le tu ua o le mālo. E ta talala ia leo le ie. Wasu e se ngō le ie. E māwai ai. E o si i mai. Pe momori ai le tō whā alisi a inga. Leo lo tupu ai le whāra velai. Fe mai le ngō le ie. E mana tua le anga le lei. E mana tua le alofa. E le ngalo. Mea le leina e whai. O le ngonga le ie le na. Fofola na nafi e le whawhenga inga. I le to ino le kalensia me tisi matfele. Le sunga ia Reverend Elder Mariota. Yo, tā ua ia. Tā ua ia upu. E pupu. Ai a olo ina tala tala. Wata oto mai ele whai fe au. Ele au whanongo ai mese. E wha sa moto e wha peletani o le launga. Na matua I ulu mo tāwhalau. I lo uloto ia te au. Na leza nofo. I sat there with silence and sort of observed everything from what was been said to the atmosphere, the environment, the people that were there, and their reactions to it. The wonderful, beautiful music. Fatu o leo teine I na pepese ana na pe uma se kenge leo ia ta mai tai manu le malo. Ma le taimi na ili pu tasi le trumpet, tasi le leo na tu I lalo le wati ma wha leo. Le feula ina o le pese masani e teu ai ia le tino maliu o se fita o le tau. Ese le mātango fie. Pe wai whalongolongo o ili mai le pu o se angetu. Ka ili ai pe wai whalongolongo ai e ili se angetu le pu. Aka o kai le mātango fie. A ole I umalma talanoanga male a fionga le sui panemia I le aso tofi but as farile lena as tofi. E mai tauina ole vai aso nei I talo le tau I Samoa. A matua I mata utia le aso ngofua ma le aso lua o mai le aso lulu. Talo le tau e le onga o lo longa e masi fuel ba mafoti munga ma tawhenga ma lo longa sa iai. Sa uwhai atua I le fionga I le sui panambia. Halo I uwhaiva I le asua tae au ma le wha moe. I le porkalambe o le wha manatuina o le asua pitoa o fita o le taua New Zealand Australia le Pasifika ai maise. Le sao I matau tā ua tele o fita mātutua totoa o Samoa sa I le nawa I tau.
Malaysia au tala na whai atu iai. O leo wāginga ia dani poti o le tala o le tau. E ma tau tia le mea le au o iai, ia le whai unga o le vai aso. Le whaatino tonu ai lava. The Anzac Day commemoration and celebration of the life and the lives of our fallen soldiers, our brothers and sisters. Tau whai atu ila ia lea. Ma mo onga le lei lo lotu. Ma lo mafo, mo lo talitununga. O se aso o le a langi le lei. No whai atu le fionga le sui pārmia. Au te talo. Ina i anga le lei mai le atua. Ma tā ofi ma o mau au o le langi. Ia tā ofi au o le langi. O ani pe au langa vale. I anga le lei le atua ma ia suluia. Samoa i lona mātungo fia i le tala o le tau. Oka se mātungo fia. A mata mai le vawe au. Tā le lima a mata lona. Ona wa aia wa vala mai. Ia ave o le la. Si au o lawa ina mai a umasauni ngai lua. Ia le maa le ila lo le wati. Whapena fo i le maa lai whaafsanga i ma le BNZ. O le maa whaamanatu le nā o swafo i la tau na maariliu le tauolo na lua. O lalo le wati, o fita o le taua mua. A vea fo le nei awa noa a whai te malanga i Samoa. Ai te le ialu lava i lalo e whai tau i ngō tangata iai. E matau tia. La e to tolu leisi auso stowers o lo iai. O ia lo iai le ngō swaga. To tele o tātou uso. Mata mā. Toto lua tulou, awhakasi tulou, whaafunga mai le atunu. Lea lava la o lo iai ia o lātou ainga. Ma ngafa i te tolu o Samoa. A le ta oto i le tala whaasoropito le lātou tautua i le atunu. Mai e se fo i le atua i ngā tautua. Tautua i le toto, tautua i le ola ma le soifua. Te le lavaenga e whaso i eipe a tātou toi fo i mai. A le a tātou wō i le malolonga lea. Ao sa ili se avanoa. Ia, e tala noa atu ai. E le tamaitai o ati, mai le tātou whale ta vale le Henderson Cars. Ia whapena fōi ia le tamaitai o Alofa. Ia po le tamaitai o Annie, mai le tātou whale ta vale o le Car for You. Whamoimoe lo manuia oe malau whaafunga mai. O tātou ainga i tawhai fio le lalorangi. Ia. E me se fo i la to lo mafuta mai lunga le tātou apia fōlinga ma le tātou YouTube channel. Please press the like button, share our program. Whatalofa whapitoa i le upalau wale. Whatalofa whapitoa i atu tō lau whai upusa. Ia, marau kau ai maa. Ui o tātou proklame tali atoa ia mena. Ia. Ele ila ele pa uma mafo ele pa ole atou se vengaro o aka ko ia tuto. Ia mo fai atu a fio mai ilunga. Fa longo mo isa o mea o ngama e atai. Masu ye ila ia le o langa mala wa mio. Atar peselea. Ai olo o tu fa atasia. Ia le ainga le dei aso ile lofa mala anga le dei o le tua. Amatali ai o tau ainga fau ina ia anga le lei le tua ia ma whapena fui ona whawai fui le tua le pesele alofa tuai mo o tau umalama
o lo tu fantasia ele sacramento o le fai poi. siu fonga matango fie o le uso ya taufi fa o Sofia ya e fa mo via tua ya ila tu uma ile de yan solo tu fa tasia ile saudingo le saka la beta ole fa ai poponga ya fu tele le niu a ole u fa tasi bai ya le to mai taipule o le tato fa le tabale Henderson Cars ati talo fa lava ba lo le nga lue fo ile nei astronai
Ia malo sai fosa vea ia lange mafi e te oelo whapea ona whawhi ina tāpoi kalami māsani foi. Ia masalo lo manuia ia le nai tua sa tō ofisa. Ia e whapena lava ioi. E ue na bawai atu pe tau wha malu mai foi le nai timunga. Ia au teletonu lava e o al te me te puni ai ia le tau lotoa. E le ia se timu e pau. Ia, mana i foi le nai. Bo ile ava noa tau tala noa ma whaasoa manisi foi o le atunu o lo o auto va atu e sa ili fisosoani. Ia ma maua se ta vale tala whea ngai mole. Ainga o a maile nai tū male. Ngā ruenga le nei aso. Ia whaftaila wasawea mal whafsili i o le teimi nei i sa soa whare ta avale. I o ana nei li tae au sa whapea o na whatunu dia sa so ofisa nei me sa solo toa nei a nei tae au. Ia o le toa tele lava sa nga i mai e apalai. Lea sa apalai i o le toa tele fo i lea sa o mai e masamasa fo i lea ma titilo ia po ani ta avale e mana o ai. Ia o le toa tele lava le sao mai apalai en le tae au. Ia o niso sa so a inga le sa sa unu me en le tae au mai la loi Christchurch. Ia le whapea ona whanga so le whanga solo lava seminei ala to sign up. Ia ona to e malanga tule la lo le meo lo o amawai. Ia manisi fo ta so a inga lunga nei au kilani. Ia le whatalitali te mea maua mai ala to konkarate. Ia ona whaifo ilo ala to sign up ma PKA ala to sa avale se teimi nei le tapunia sa to sa avale nei le tula lima. Ia o le eva ai tu lava le tau io pe tau fale tonu ma le tau ia ai le o solo muli le o mai le malo la tunu mai e va ai ni la so sa avale ia o le teimi nei ia o lo ngalulue ni so le au whainga luenga ia mo le large in for io le telo application le sa tuina mai le aso ana le anafi mana po ia mane tai au ia faila vas telo o application for ilo lo tuina mai lunga sa so website ia ma na sa so anga for ile fa pe ona walk in mai ande tai au ia le o tulanga na le fa pe ona alului ia ni se fel officer ina ia fa mai ona launch nei ai tapuni sa so officer nei le tulai lima. Ia, malo, ia, toi whamanatu le atunu ati ia le tūlanga tā ua o le mwhai o le sosoani i le tangata lai whainga luanga full time i le application o le tangata fo le a ola le benefiti ma le pensiona? Ia, whaftai lava sabia i tā ua te le tūlanga lea o le tūlanga leo le tangata i benefiti i o le toa tele lava o le malala tunu o lo whapena apalai mai i o le benefiti ia emana o ia lava le tangata full time o na isi lava o te toa inga i o wala soiloa o wasila fia fo ia tūlanga fo ina ia so o le wo mai lava ma o mai lava ma mai ala so sa person fo ile po tangata me support ia la to application ia sila au lava sila fiela tunu le tūlanga lea o le tangata benefiti ia tu salava ma sa so tinama tamama tualo tala ia le pensiona ia mena o mia lava le sau so watali po se foi le aina ia sau sapola o application ia al tūlanga le pei meni ma tūlanga le taabale e alu lava ia te oe lea e te benefiti ia e alu lava i lalo lo suafa le taabale ia male pei meni ia e tongi lava e oe ia paule mea o le fia maua mea le tangata le full time ia tangata na e sau support ia o le tūlanga o tato referral ma tato cashback ia o le maua tato referral ma cashback i tato taavale lava ia e depend foi le cashback e maua le customers i le taavale o lo whapea ona apalai ai. Ia, malo, wafteitele lava, o le ala taimi e tapuni i tātou nei? Ia o nei le sona i e sapuni tātou nei le tūrai lima. Ia o le tūlanga o le melana le e whaasopitope ia le lautina fo i o le malo le tunu o la to application. Le tāinga le tūrai lima e luka i tato ofisa ia o temine ia o whaila vasitelo le application lo whapea tuina mai
I lunga o le website, ia whaapea, ia lunga o le telefoni, o lo whaapea ona vili mai lunga telefoni, i o lo whaatino lava le apalai lunga o telefoni, ia ma lunga o le messenger po le Henderson page, ia o le whaatino ai le tūranga le o le apalai, ia o le alai ia tai fule lima, ia tapuni ia awa umau, ona lachi ia lato application. Ia, malo whaftai. Ono le tā teimi, o mai ia le tā tuatusi, ia whapena fwini ma le tā telefoni e leise tongi. Ia po ai lava lo fia mana o mia se sosoani e fia sa ili se sa mo o imalo a inga le misur whanau, ia wala au mai o ati, i le numera o vali se lau, fitu tasasi, ia po le susa o mai fui i le maso tuatusi. O tasi whawhai i Kevin Jeshrai i Papa Totoi. Ia po le email sa o mai fui lunga le maso Henderson Cars page, lunga le Facebook. Ia email i mei e o details po a fui ni fesili e fia mana o mia susoani ia Italia tu lava. O lo whaingaluenga lava le sangata le se ia pa ia na ne sutasi. Ia le mwhaila wana ia palai me le teimi ato nei, ia ma na ne le po, ia o le lava o lo ngalulu e lava, ia le Henderson Cars mo le mo tato malufu le tunu o lo whape, o whimena o misa soani mo sa vale, ia ai whaftai lava sa vea mo lava noa, ia te whiloa i le tapu kalame maasani, i le vai aso nei, ia ai manu ia telele asa pata sa o le li. Ia, whaftai tere mo le tātaluanga mo le tāli poti. Ia, manuia ngā luenga o lo tutoe, tā whiloa i le vāso āsau. Ia, manuia po le sāpati i le aso atai. Au e whāsoi fui al timnei ati? Whāsoi fosa mea, alo whāti. Ia, alo whāti fo. Ia, le nā, tumai tai o ati mai le tātou Henderson Cars, e te moa le telefoni leise tongi oval se lau fitu tasi. Ia, polo wanga i ai i le lātou tuatusi, se lau wivas fu ma le whā, Cavendish Drive, i Papa Totoe i Manukau. Tātou wole malolonga, ai whaafifia oe e Josh Tatofi, po e lungo le awala le teimile nei, po e tia i le mōlo whale ma whaitau aso, o le tau walunga, ia po whea lavo e ai. Ia, whatalo whatu, mo wholo whatu le atu savea i atu oe. Ia whapea fhoi au ngā ruenga ma mea ono whatino i le teimile nei. Whatalo whapitoa i lo mātou tina anti whalawe afa masanga poe la ulu ma le tua whine. Ia Yvonne, ia whapea whole tamai tai Ash Yvonne ma sion tō lua. I ka huku i la ie i Hawaii. Papena vo i lo utina pele o lo whalangolongo mai. I Samoa, ia mai se fo i le taunu watu le tōtelo le tātou ainga ona o le wala aupa ia le tua ai le malo le sunga atu le epa po le tō whafo ia whata le ftalenga ia whonga ia a e male malo mis pusi peito malifi patu so alo leu tele aingari ia tālusia ia taunu atu malmanuia le tōtelo tātou ainga o lo mlangatu i New Zealand, Australia, ia whapena fo i Amerika wale pēu whaamawai mo le tātou uso po le tuangane fo i a te utou i tamaitai o le tātou ainga. Patalo whapitoa lava i a Maria Whanga Ima, watching you Severe from Salt Lake City, Utah. Ia alofa tue fo i alo tua fine. Le tamaitai o Doreen Lavere Masiana Whanau, Salt Lake City, Utah. Ia mara to tele o tau sa tātou wa onga ma ngā lulua le University, Brigham Young University, la ie Hawaii campus, ia o Susana Lui, talofa Susana, o Leonardo Mapsua, alo le soifua, whaftai le mafuta mai, o Sapulu Faleulu, ia talofa lava malo le soifua mnuia, seu manu talofa, seu manu, ia whapea fōi ia Lawrence Peterson, ia whamaya, mai say from Real of Young Severe, they are still watching you from Glendon Park Laundromat. Wakoe malepe fo ia le
Kalepe kamaki ele washing machine, talo whai a Lawrence Peterson, talo whalava uso, alu o le awhanenga le meo. Work and income support, mai se me mai lau sa masinki. Johnny Tauti, talo whauso, alola sa ifumaruia, lena taula papa, alo, whaaftaile mafuta mai, ia whapea fo ila tua whine a tamali I Fretton, talo whalava, Malia Rosa Pio Tuia, ia whapea fo I oile ana iso TS, o se naura tuiatua, talo whalava malola sa ifumaruia, talo whatu ila tamā, o le tamamatua o le tātu ainga, ia masoe, tauli Josefa, ia whapea na foin. Ia le tamā o le tātu ainga ia tui mawalunga, tauli Josefa marwhalitua, ia ma outou umarawa tātu wō le malolonga. Storms never last, do they, baby? Bad times all pass with the wind. Your hand in mine steals the thunder, and you make the sun wanna shine. You followed me down so many roads, baby. I picked wildflowers and sung you a soft, sad song. And every road we took, Lord knows our search was for the truth. And the clouds brewing now won't be the last. Storms never last, do they, baby? Bad times all pass with the wind. Your hand in mine steals the thunder. Your love makes the sun wanna shine. Storms never last, do they, baby? Bad times, bad times, bad times are bad. Your hand in mine steals the thunder, and you make the sun wanna shine. Oh, storms never last, do they, baby? Bad times, bad times, bad times are bad. Your hand in mine steals the thunder, and you make the sun wanna shine. And you make the sun wanna shine. And you make the sun wanna shine. Radio Samoa. Taslima Ivaton Amo. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
so many ways. For so long, I needed your hand to hold me up from the depths of my sins, from my way. Must be confused, don't know where to start. Lord, give me the strength. Lord, give me the strength. Now I'm striving to hold on, hold on. Give me the strength to hold on to your way. Give me strength. Now I'm lost in this world.
Ia le rā whawhiwhianga sui whiwhiloi o le auli o le astola I le TANOA AVA ma le a taua Savea. Ia le siu whonga o tunu matia junior vai lua. Ia whawhiwhia mo oe au e lunga o le ala tele. Ia whapena fo isi ngā luenga o lo whia. Ngai ma le tunu a le ua se e mai le sao le tamaitai o alofa. Mai le tātou whale ta vale o le card for you. Ya, awa fo statu li poti mole fai ungol. Nei vai aso ta alofa, ma lole so I fuamuria. Ta alofa lava le fiunga Savea. Ya, le manuia lava whaftai le alofa malenga leo le atua. Wa aia foi le matango fia sulo le la. Ya, whailoa mai ona. Ya, mali e lava. Ya, sa, ya. Awa foi a timu lole mea wale intanga te whiwa. Ah, ya. Ia, nā so, nu lava. Ja, lale te me tapuni e o tau le so. Ia, e tapunia mātou I le ono I le awhiawhi nei. Kai uminga eli a e. Ia, le lei. Ala se tala mai le nawa yaso ma nisi fo I o le tunu usanga. Ia tu mou tau mafuta ma whaia I a la tu tāwale. Ia, sa tele lava se whasasoani mai nisi o tatou tangata nuu sa mau ia foi nisi sa mau tata whapitole sa whalau iloa so le lima se lauta la mo le e feta ia so lua ia na ialo whanau sa mua masi matua e to atasi ia lenga su mai mawhaila sa wale whamanuia ina la to apalai tai mana ia lelei le ase tawale o fo I o ave ele fa mo le so po ni specials fo I mo le nei vai aso. Ia o mawale pa o uma sa vale ma sa vale la iti o SUV lima no foa fitu no foa faila filfilinga e o e faita so van se fulu no foa mata so yute awane ngalo le o le fa alu pelta so fapitole lima se la sala se uma le nei ma sina a fa manuina le palai fena ma o lima se la sala ilo au cash e se mai lungo le au fia sono le lono sa vale ai fa fe io le tulanga fo le referral ia po se cashback fo io lo fa na fai me na a palai ia lo fai fo ina fai le tsainga cashback pe e fia mana mi se cashback e ma fai na fesili mo le fa nga yo ina lo a palai ale tsa referral le e a fa pete mai sa fa manuia ina o se sa vale ai au mai te tonu se tanga sai mau atulo ai fa manuia ina fo le palai le na tanga se fa na mau atulo wa fe sala that's sa ola vai tono lo bank account to mana ye tele na da fa manuianga ia le lei o ini si vai te fia sa no ai ia o le o le te me ba ta telefoni mo le tuatus me masani leve mana mia pe fia faise a palai ngaluenga tu mau le leila suafa so se suainga laisene po fa pe foyolo e umia se tus folau so se lava tuainga tus folau fai te leon maso faia la a palai
awana ngalo tata tatu si tol sala Grace for Manrewa pe wala au mai le over sala lolo 55 ono valu awa foine ngalo e tatala tato ile ono aso ile vayaso mai le iwa taya ile ono ile afiafi. Ja, malo faftitili lava mo le ta wel ka li poki pupu o straight to the point ari alofa. I fangasa o malo. Ja lena malo faftitili lava foi mo le tali poti ia manuia tele ngaluengo toi. Ja, fasoifo ia. Ja, fasoifo. Al tamai ta yo ani o yo o lofa mal tato falta vale le Henderson cars te moa ele tuatu si lua se lau I vavalu se yo o le tolu se lau. Great South Road I Manurewa. Ya leo le na wala au ile telefoni ele ise tongi o valu se lau lua fitu fa iwa ono valu. O valu se lau lua fitu fa iwa ono valu. Fatalo fa pitoa isi o tua fine ya fale na tapu ia fa perfo ilo na li ia lua iwa na tapu mai Brisbane I Australia. Fatalo fa pitoa fo ile nei ya uli. E le fianga lai fai anga fai mea nga po lai fai ale kaimile nei. A fionga mwangu tia the Rose Tomidiko, o le uso ya ale leota, o le tuafine ya moa, ya fa perfo ile fionga ya tangaloa sina. Albert, ia le uso ya Albert, ya ai mai se foi, ia le uso ya afamasanga Ata Frost, o Shana, ia fa perfo ile tuafine pele. Papali I te o la tawhale Maryland, ia ma o tau umalava. O re ngā e kukere I momoea, ia, ka ingo ingoe. Kua kuleia le vau le waki le 24 hour, ia. Ia le nā. Oi le maka I pa or ki kapila. Ia vai, ele ia fa isisi o ambelia fa moanda le maka whainanga o makanga I pa o ki kapila. Ono o mai leo o la utalanoa. Ele ta ua tele le vava I atu le asuan nafi. Ele whaasolonga o whaalolonga sa whai le Anzac Day I lalo o le wati. Ele taulanga whatau I pia ma le o ngā tutonunga le mu. Ile sauninga lea ua whaata otoa I loa. Ia ma le tūlanga o pale, ia mafungala au I tonu. Nga le mu o le taulanga whaatau I lalo le wati. O le pale mua lava na mua whaata oto. O le pale lea na whaata oto le sunga I le mali toa moli tanu mawhili. O le sunga le nofo I le mali toa moli. O se tasi lea o fita sili o na umilo na soifua o lo soifua pea I le teimile nei sa iai I le taua o le Vietnam War in the 1960s. Tautia lea fo I tautua. Ia whapea tātou le, iei ni o tātou fita mani tangata Samoa na o le taua lea. Ia le na, o le pale lona lua, o le pale lea na whaata oto atu ele fionga ele au mamalu o le tātou malo. Honorable Head of States, tui maleli whanua wa le toa suolo vi le lua, e whai masui o Samoa atoa. O le sunga I le nofo I le mani atoa, the longest living that served in Vietnam. O na so o mai lea o le pale mai le Council of Chiefs, of Deputies, ia pa o le fono fo ia le fono suitofia, ia sa whaata oto mamamori atu ia le pale le nae le fionga I le tama ainga ia tui atua tupua tamasese whaata siai ma le sunga I le la ulu le pāpā ma pusua ma pusone o na so otu I lea ma le pale mai le fionga I le whaa masino sili ia sa tiu si mativa perese o na so otu I lea ma le pale mai le komisina hai komisi o le malo New Zealand o lo iai Samoa
O le hai komisi o le malo Ausitalia, ia, whapea fo'i ia le pale, na momoli atu, mai le teitei whono o ekalesia so whatasi Samoa, le sunga le toi ina ia Reverend Elder Aisoli Yuli. Na so toi lea ma le pale mai le ekalesia le e whakasā, na moli atu e le fionga i le whelautusi Dr. Taipisia, o na so toi lea ma le pale, na momoli atu ma le whaaloalo mai le New Zealand Defence Force. Wau tau sila ili tō tele o tangata ia na ngā i Samoa ile Anzac Day. So atu ai ma le Australian Defence Force o le vaenga aua New Zealand Australia. O na so atu ai lea ma le pale mai le Australian Federal Police o le vaenga o leo le federale o le malo Australia. O na so atu ai lea ma le pale o le whaaloalo mai i ali malu o le malo ea mai la tau o leo le whanapui whaatasi ai ma le fui mou ea na momoli atu e le fionga e le komsina o leo le tō whaia aua pa au longo i tino Filipo. Ona so tuai lea ma le pale mai o tātou uso wa malo lo retire mai le Army, United States Military Defense from American Samoa and the Veterans Association. Ya, po o le wharapuputonga o fita tuwai o le taua. Na malanga mai ai ma masi mai le au malanga tō tele mai tutuila ma manua tālo whai. Wawa ai atu lava i le lātu sāwa vali ma o lātu tōninga sama. E wa mātutua, e tau setu ia nai tō ina. Ia, o le nganga moni. O le iai, o le loto, e malanga atu ai i Samoa. I le whamna tuina o fita o Samoa, ma fita o Peletania, fita fo'i o Australia, whapena fo'i ma New Zealand. Ma ia mana tua le leie i tātou. O se tasi le nei o atunu usili una la ititi i le whaatulanga ina o territory o le malo tele o Amerika. Ia le territory o tutuila mamanua, American Samoan, as a territory of the United States, one of the smallest, but the highest enlisted members of the military offices in the United States Army, the United States Navy, and the United States Air Force. O se territory sili ana lai titi le tala whaasoropito. Ai sili ona mawalunga atu le whainu mera o na tangata elisi atu mau atu le fita o le lawile ele, po le military, po le army, o le fita o le sami, po le navy, ia ma fita fo i o le vatetea, po o le Air Force. Whamalo whaaftai, e le whainga malanga malu na mai tuila ma manua. Ona so atu ai lea ma le whaaloalo mawalunga mai le ampasa o saina o iai tono Samoa. So atu ai ma le pale o le whaaloalo mai le ampasa o Japani o lo onofo i tono Samoa. Whaatasi ai ma le pale o le whaaloalonga a le ampasa o Farani o lo iai Samoa. O le ampasa o le United States, whapena fo'i the United States Army. O i lātou umaia na momori a lātou whaalolonga tā ua i le aso anda nafi. O na so o tuai lea, ma le pale, na whaaloalo tuai ia le fionga i le Council, the Honorary Council of Germany. O tuai, le fo'i ai sui o sia mani tono Samoa. The Honorary Council of the Netherlands, le atunu o Netalani. The Honorary Council of Chile. Ia, o lo tofia i eise te mali i Samoa, tai mali e Ernest Betham. So o tuai ma le whaaloalo i le pale mai i le Council of Netherlands, po Netalani.
la ua ile tamaita ilo ia sili ia Sua Helen Warwick ona so toile mal whaaloalo mai le Honorary Council o le atunu ua kolea o la ua i a ao nei le nato finga i le sunga le ataua Jerry Prunt. So o tuai ma le Honorary Council ma le lato pale mai Papua New Guinea. Ia, ona so o tuai lea ma le pale ma le whaaloalo mai le atunu o Finland lea o lo i ai Samoa. Ua tu i nato fo i le nato finga i stasi o tamali i o le atunu le sunga ia se Yuli. Ona so tuai lea ma le pale ma le whaaloalo ale matanga alwenga o mawaenga tausi ale atunu. The public trust. Ona whapena lea ona so o ai ma le pale na tau auina o le whaaloalo mawalunga lea mai i le pulesili o le whawalele o le Air New Zealand. So atuai ia ma le whaaloalo tawala i le pale mai le pulesili o le ma le awhainga alwenga o le whale tupe o Samoa, the Bank of Western Samoa. So atuai ma le whalapuputonga o le lato pale o tina ma ainga o fita Samoa na mali liu le taua tasil na mea tāu o tele. I le tele o nei tausanga, o loo wha maupopo pe le RSA ma le plestene ia po le teitei whanofoi. Ainga ia o fita ua whailangi le wholaunga na mali liu le taua. Alo o iai pe lo latu so tanga ma ainga o fita nei. Ona so tuai leo le pale o le whaaloalo mawalunga a le Samoa Primary Schools whaalapuputonga o aonga a tamaiti. So tuai ma le whaaloalo o le pale a le European Union sui o le uni a Europa o lo iai tono Samoa. So tuai ma le pale mai i le sui o le United Nations po o malo au whatasi o lo i tono le atunuu. Ia ana tawalunga lola ia lea. I tangata lau tele uma. Pe tasi lau whala au, po lau la au, po lea lava le mea. Ia na tuu fo i lea vanoa. I tangata uma lea tunu u sa lato moli mawina lea sa uninga taua. Ia ma atu a lato ma lato wharosa pe tasi le wharosa pe tasi po lea lava le lau la au. Na tuu uma i lea vanoa. Ia nau tau se sila la ele i lalole, o le wati lea, o se wa ainga mata ngofie. Ai se si teimi te malanga i Samoa. Ia langa o la ua i le pāna na ua si o ai ia lalole wati. Ai, vai se leo te lua o te mata mata, ima pu e isa wata, ma e whaitau la ia le masilisila i ngoa o tangata. Sa tau mo le tātu o tunu, umatu ina atu lo latu soifua, ua mali liuai. Ina ia puipuia le file mua le langi a maise le sao lo tonga foi o tātou a o pulea whaakolone i tātou e malo o Peletandia ma New Zealand. Ona so tuai lea ma le whaaloalo mulimuli lava mai i le vaenga o le Navy a Amerika Samoa. Fita ia o le ngātai whale ma le sami. Ia, na tawalunga i le taina o vii o fua e tolu o le malo Amerika, o le malo o New Zealand, le malo Australia, ia whapea o na tawalunga i le vii o le tanga mai o le malo Samoa. O wawai atu le asu nafi. O le nā ua tala mai ia le whale maliu fou. Le whale maliu fou le pe e fōlinga mai. Ia ua si kaili fou le i whale maliu o New Zealand ma isi atunu. A wā fou i aso ia. E kera kua ua nā o ni peo ni whata fou i le mama. E si i lesi maliu ku urunga, lesi maliu. A o le whale maliu la le i le Malta ngase i mototua. O le tui atua tupua tamasese hospital, National Hospital. Ia ua whaile lei fo lele ia potu ia ma meo whata alumini.
Ia ele le ia pe ku ko nga matul fa fonga mai le tunu o le pe le pau. Awa tasi le no fonga na matua matau tia le fa ina. Ile taimi le na pe le pau. Ia. O le lopo fela ave ia tino mali o tangata e tuu ai mantua o le vave o le vevela fo le o le vevela o le aise e condition le aidi le me fa malulu ai ia aisa tono le ia la matua polonga tangata fa ingaluanga fa pe fo matangata o ainga ainga se va ainga finga tale na ina ua pele afi. E tawalunga atu ia le talandoa i le asole nei. I le tatala ina o le tātou leina. I le tō whā le atu i le mata upu lena o wātua nei. E tu sai maai inga, o tala noanga, whapea fo'i ia le tūlanga o fuafuanga alualu mamau. O anisi me te taula lapata ia i o tātou ainga i Samoa pe a whai o fuafua. E whaia ni nofo, ma whaia ni sāwhai. O ani me whamanatu, ia i lātou o loo tausi mea i mea sina o tātou ainga. O loo lala ma papa au i Samoa, ma tilo i mea ia tutupu, o le so o tanga maisi i tū pai pai. O ai unga o whaamsinonga o umana whata otu. O anara ni saini ngā lima, na whaia e tātou matua, i le tele o tausanga o mawai. Tolu fitu, tasi, lima, iwa tolu. Ia po se experience fo ia te oe na o soilo le fifia ma tūlo fefe. Ila walwako le la whailau. Whailau la ngofo e la koe le. Ele ma whainga whaise ngofo ke e mai maka au fia ngaka. Ina mea. Talo whatu foi ava. Ia, whapea fo i whauinga a Sam. Fredsley a taua. O lena taula papa. Ia mautou umalawa lo mafuta. Mai tolu fitu. Tasi, lima, iwa, tolu. A whaifoi o oe sa ea a fia i se mea whapea. O ani la ngona, no, o mai i a te oe ina ua e alu atu, o le lava tape langa tangata lai Samoa. E te manatu fo i po ni mea whaporokiki. Ale sa o le tau a inga manisi fo i tangata wa o whatasi whapesi. Se ka o fie ingo fo se io ai o le whamsionga. La se tali tonunga i a te oe. Tolu fitu, tasi, lima, iwa tolu. Tala le tātou numera. Ta tala fo i le tō whāba le whautanga. E le whaafonga tāpua i mai a Samoa. Ena ia tātou mawai fo i se awale fo e fo ia ia whaafitauli. Ile numanai. Mo fouta, ma no fouta iai i tātou, ma tātou tāpe nanga. Tāle pese ai ta tala le tātou leina. Tolu fitu, tasi, lima, iwa, tolu. Talo for Samoa. O Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Oceania Career Academy, Sauni! Hei! Lako oi, kaua! He whai ama whai! Oaste no mga imaguia! A whaia sa ili se la asanga fau moe, a waloa te no whai. O le OCA e au tawina ai o e imtata e sese. Maua visenga fau fale, vali fale, palasa, male soifua maloloina. O le nei avanoa e anga va aitanga tano fo mau masiti seni New Zealand o loo halala i au kilani. Le sitala nei loa i le OCA, i le go.oca.nz/apply, po le vili mai i le o varselau o no lua valo fitu tasi. O varselau o no lua valo fitu tasi. A whai o iei se tā wale ua lewa na e mai mitia. Sua ne loa i le high pin cards.
so se taavale e lelei atoatoa. Tusalava pe lelei lau tutogi ai talafu e mawhailava ona fesoasoane le high pin cards mo oe. Tusuane i le 5 turtasi Great South Road i Otahuhu pe apalai i lunga leo penga tawhailangi o le highpincards.co.nz. O mamafatūni ai talafu I lo mafaufau. A whaia I aiso whale motu. Wala au mai loa api o le Finance Direct Limited e maua ai le fesoasoani e kilia ai au ai talafu. Ma toi whaafo I mai lo fia. E mawhain fesoasoani atu e toi whaatū langa le whaongai no au tupe. Wala au mai loa api o le Finance Direct Limited I le o lua o valu fafa 5 O lua o valu fafa 5 e file muai lo mafaufau. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kas fitialu. A wal suia ngila wa le kio. A eva mai ina se fudu 5 iva kolu. A mo Radio Samoa. Vevela a. Ya le na vevela a ya le na. Tolu fitu tasilima iva tolu fitu tasilima iva tolu ya le tanu mera. Te vala au mai em faali foi so finangalo a le na foi. Ya ta mai pola se tu langa na o fa pe ya te oe na o oilo le fia ma ale o le na foi a mai so fo tuanga tu ina tu pe o no ba tu le te musola le alu le taimi alu matupe ya a e mo volet ma I mau a toa na ta pedanga fa talo fa bitoilo uso ya la ulu mose la ulu male ainga I manukau after mo le whaungai na le au oranga ale nei fo I ainga. Ia le vai o le ola. Ia. After yatu ia whapena fo I ona whatalo whatu I le uso ia manua. Tu stala I Australia. Ia masi o lato ainga. Taile avanolo. Maua tātou te whasota I ai. Ia ma whapena fo I ona maua le awala e maua ai. Ia le vai o le ola. O baila u talandoa le mata upule. O le ala ua tangi maile. Mawa ia tul tātou telefoni. Tātou wanga I le leina. Tālo whamalo sui fumanuia. Ia sui fumanuia I le sunga le ia taua savea. Ia, tālo whamalo. Ia. O loto le lei. O lili koni fefile I lunga le telefoni. Ia talo falo to leita mana yo lo suafa. Ia atonu e te fila fia o tu finyo pili kunwa yu. Oh, talo fai ia malo. O le por kalame le mata upusa e kalanoa. Yo ofta opo I Samoa. Ia. Ka umale tu le asumaliu. O malanga I Samoa la stona I mo mato matai o le au le ta ua le. Ia. Ia. Savai le. Wa ta pina mea uma ua ato sa o ngata I masi le nga o suafa. O suafa ma wa lunga mato nai. Ia ato no fo ia hila fia. Ia. Sa fotu la fai. Ia. Ia o le. Tu sai to se lau. Fase fulu le ngoa li. Ono fulu vai matai na tu e faile. Ile aso nga fua. Ile aso malolo lea. Ia, lo mininga lai le 11 e toi tali umai. Ia, ile na utoi sa wale vali le aso dua sa vea o le mafatia o le loto ma le matia. Talo fai. Ona o mea ua uma ona. O mea ua alu ele tau ngofia pa se matupe ua mauma. Moni au. Ia ai pangalea, I sele moni o lau sau noanga sa vea. O ele play minga o tuangani o lo nofo le mato a inga ila le malava. Ai pe o le mato a inga I o isa putu la fai. Le mafu anga o fale tonu. Wa mato atu la susa o le totu e faitona. Ia. Wa atu uma mato nofo. Wa malanga uma mai o mato a inga o sulima. Feoi. Ioi, feoi nei a inga mai Amerika o Hawaii o New Zealand o Australia. Talo fai. Fai le mato to na ile susa le totu
sila mai le mātou inga ma mātou ava ai atu ia I mātou le nei ia pangāli a savia. Ia. Ia I mātou le whaiuto na ia whamisa o le ainga I le o ni matai. Oia, oi, ka whewhe. Whai mai mata whapena. Pai mai ai lo mau mātou le nei. Tā lo whai nei ia masi o ati o ngā toro ai. Oh. Ia manisi to ina malo mātutua e wasa ma mao atu o mātou ai. Ia ale nei ufai mai wale o mātou matai. Ai le se o male aso I whaatino ai nei fuafuanga uma. A ua uma ona sao le tupe sao mātou I tong. Talo whai. Ia sele. E sele whainga tāsa vea o le. Ia. O le sala o mātou mawai nei le aso sa. Awa wātule sao luanga loto le leile tua fine. Le ala le nao le au tū le nao le au mai o le mata upule nei ia no fauta I ai ia o tātou ai ngai meise I lātou I Samoa. Ina ia whaia ni tāpe nanga mā ele ngā le lei. Tausi le vāle lei ma isi tū pai ma isi vāyanga. Aua nei whaala ve lave e te lola utala. Le ngai te sila fia le lei au te mafuta le lei lau tau tinai a te vanga. Ala soi fua te vanga. Ala soi fua te vanga. Tau te vava ai e le me asu ia I te vanga. Ia tangata ia. Vātu fo I tulou. Ia taulangi o le ainga ma walanga o levana o malama lama le lo matua le nei. E sa ole le sa no anga na sunga le atau. Talo fai. Ale au ngala le na le ta whaatalanroanga. Ma le nei porkalame. Ia, lai nofo tangata fo ia mo musu e wala au mai. Le anga o le na tupu ia la tau le mea. O le ni tupu, ioi. O ia, o te le matamuli au te atoa le anga o te loa e ceremony ma le whaamaoni o lau saunoanga sa vea. Ia. E whaale e tonu a o tangata lai Samoa, sa tau o na soa lau pule tu pai. Iwa o le mea na, o tau pireti fu pai. Ioi, ai se e te ia kailu, e te poloki ki uma ia fo itanga kalwhingo nei mea. Ia, sa o le lei ia mana tu. Ia, lana tu. So vea, lima afe mai e tonga. Lei o te le matamuli a ta awa. Moni. E whai loa ato ua o whaapoponga mai. Ai longa koe fia whaingi mako makai, te a koe ka o mai a mea, koe ako whaingi makai. Na o le mea wha mare pelepe a inga. Wha mare pelepe a inga. Ai toi tu wha mai, o le mea ranga whai mai. O le ai mea mau te mana o ai. Te ta atia matou tupe. Toi wha awau matou no wha whai ngō tau sang. Tu lo wasa vea malo utuma. Ma kone nei wa tu wha whoi le ai. Toi tu wha mai matou tupe. Toi tu wha mai matou tupe o la ele loa unga o le soifuanga pe mau te toi o mai pe. Ai tu wha mai matou tupe. Ua le ato le lima ate. Ia, ngā. Talo whai. Toi ngā mela na whapena e o so mero mo le whapolokiki ia tuulu tau tupe. Ai, I nā toi tā pena mai se le ai. Ua ma lepe le loto I whale ma le vānu nofo le temine nei. Mea nei wa lewa na tau whaia awa le whanonga longo mai tangata. O e tau tala sa o lawa le mata upule nei. Langa a o soi fual mātou tama. Ea, e le ai ni whainga whape nei ma mea whape. Talo whai. Talo wha malo soi fual manuia. Talo wha sa vea. Ia, talo wha lava. Malo soi fual mangira sunga le luai. Ia, talo wha lava. Ia, leo si au paso mo le asi do mokua nga. Ia. O mako ainga sa foi mako foi a perila. I Samoa. Lua se lau ma le lima mako ngofo. Tole. Ja, lua se lau. Ia kuisa mau. Kuisa mau. Mani. Ai iu mo ngalo man mako kariu. Mani. Lua se lau ma le lima mako ngofo. Ngai manguia. Mako kuisa mo mo tau imbesio mako. Kuma foi a liu. Ia. Ia, mas eu mako ngai no foi Samoa. Ia piolango ka ki piola ku ele sangi mai. Ia. Ia mai yo ka mai Amerika, woi. O nea ngalinga kele ko pon mako ainga. Ia. La ka mai fa fo mala we ia la fa sala pa suapa, ia suapa kon mako ainga. Ma dia. Ele ka si suapa, e woi de va ko ia kuro foi la o pioga, le wai. Iro wai nga ia pa unga. Yo. Ja, wat voor ja pa unga ba le otto o le sa la inga sang se mo fo te ba.
Kele so el lo se la ma le lima ma ko po sa pa. Ya ba te me okupu la pia u makanga. Ya ngol mat masa o lai tono o lauri. Ya o male o makongo po ya ba ko le la ku se lu fa kama le ti ku le pa o le ti ku ma ko. Ya. Ya o male ya ko ku fa lo ku pela nga ko la ko. Ni. Ya ma ko kali ya le ma ko nga so ma si o ma ko nga Samoa o fia si o ma ko so ko ya ni. Ya. Vai ni o ma tua foi o SS. O le tua fine o le mātou tama. O le mātou tama o lona tina ia tau vale o lona tua ngane ia fonti vai niu. Fonti vai niu e whanaua SS e whanaua le sauwhapito ia le niu. Ia nga sa le ia lau kalainga lau tau wanga. Ia me mali eisa vea lau kala foi makongopo. Ia. O manginga pai wa fai makongopo le ula kupe o mo le kupe Amerika. Sa ulo leo le ngai le ngiu. Kal wa be la hinga. Va dia. Ai wa le ia ki vai o le ula ngau ke ula poka. O le ngai. Ke ula le ula ngai. Mai ya kau ma la sa pa. Wo. Wa ko. Ke iu. O ko so vale bali iu ma pe lo ai va ko la ula le lo pa so le. Mai ia ma ngui lo fonki. Talo fai. Era un alma pero algo yo. Lo pasó lo leía. La culera se ve la culera ngai ole. Ko ka ka. No vale ka, mai se mako, dai mako ainga. Ka ye a pere se me ko. Malo. Claro, fai yo, me ba ga ye, me ga ko voi lo. Todavía no le quiero más como fusa pa ye ya ma se me ko. Yo la manguia me u. Watino ma. Ya kalo pa si kenya nga fa lo ko ni ka ya langa de pe ka. O ku sa mo fa be ka sia per kamari fia per a ku le ka un ka pe o le mala le mea. Ya e mo e fa tanga la fonga. Ai ele o se mea faingo fio na fonga. Ele faingo fio mo le sa wanga. Kalo pa. Ele faingo fio ma ma go wai. Ya ai me se la. Le wa tau no mo New Zealand. Ale la au fafsanga I male kalesia le te lotu ai. Ya, sa le ya la sa wa. Mo le ya au pat kai te lo pion sa mo. Manguia la ki queria ya so. Ya fa pena. Ka ve apelo wa kalio. Saco. O wa lu le masina. Lo pero pate ko poi da ko sa mo pere. Ya se wa tali la wa lu le loile. Ila ngolon tinai Hastings. Ui, pode pela kwa lo wakari ya. Awa le fa fitai. Ya. Bakasi le di ba oi bangi foi skai bola kuer go po. Ya, wa. Aftai. Yo vai, que bela foi yo vai ngai. Ya, vale le fa se fa. Ya le na. Ele I tanga ta foi to afi mali ona ua lelei ona whaia ma whaatino ma whaataunu ia le whaamui o ainga o suli ma whioi awis ia pēlanu talanoa mai ia loto lelei ia ta whiwhi awa e mafuta tele le vaenga lea ma lainga lea tau whai a tupai ia ma le tau whai a te vanga o le lomatua lea Pea ye fai o ato tonu le ainga ma lainga poto po la o le sifia. Ia ka fi da pe. E fa longo mai te vanga se yuli kunwa yu pili mo. Ma le uso ya Sam ya uso Italia. Ya ele ni me faingo fi ya talo ile tua. Tarsia ia to embo se to fama se fina ngalo fo le ainga poto se aso ia ona to talo fo la ia le o le ainga e mai fai fa le ton malo to brown fa pe fo inamu ai ono ia au kuso leota talo fa August Susanna Louis Angel Nathaniel o vi vaka
talo falava malole soifomanuia Barry Cody talo fa malole soifomanuia ia ola tala pe le tatou leina ena ia mawhai o la tatou mua tale pese lea whatalo whatua I le tō tele o tau ia Sili Samoa lo tunu no whana wai I le whangaro ino e lau wai Lo tunu pele I le anganga E o la pia ma saulo tōna tangata E wina tele tunu o le lororangi Ai sili la bao e Samoa e tōtas E o sili o e Samoa E teiloa E o sili Samoa na pele no pune anganga E o la pia ma saulo tōna tangata O te atonu Oye, hoy Samoa me pele no pune anganga No palawa, lengale la paha E o sili Samoa na ya tunu o mala E sili lava oe, isi yo upa moi moe Samoa o te alofa ya te oe E ui nai la titi ma e whaatau waa Ai ua avea oi ma pēni nai le negasa Ua tele mai tui mai si matangata Ua o mai Samoa o le pia matamata I le atunu ua a ave atu tala Ua na o mea lele e pale engi mea leang E o sili Samoana e no une angana E o lo mia kia masa o roto tangata O le atunu
Chill. Got enough entertainment. It's your boy Dougie. Jory. Seki mai fika sola so si va suma so ia tao. Ele mafa ese easy enough to esse low for you so. Born again, born again, born again. They're born again, born again, born again. It's the born again. Yeah, here we go again. We gonna do it like we did it, how we did it then. So come and bring your friends, and let's all have a glance of all them beautiful cars, so let's make plans. If you win a whips, then it's money for y'all. I swear that show that will go on for the rest of the month. Yo, we got lights, yo, we got sounds, and if you don't cover your easy, we'll get numbers. I take it to the clubs, man. Ha. Then I take it to the house, man. 180 on the freeway, that she told she want a freeway. Car is laughing, that's the statement. 65 was here from heaven, let go. Give me a feet, the soul is so see, for so much so we a towel. And let my face easy enough to it's a low for you, so. Born again, born again, born again. They're born again, born again, born again. Born again. Ea ua whaafia fia, mako e maafuka i au se kāria. Ka lapu ka awale ngā ua e iloa, ea uso mai le ongo walu lima Samoa. E wama musika, whaaseki mai e au fika, ai se kusa mai os omu, se in se whai o kongu. Suira wali suri skari e peo skengi afkasi, wha ila mai ka kusa e whake i e rau ala. Mo ke li rau kuhilongo, whai mai ka koukongo. O ke reke a kuua i pea, silo mai pea o e rasta. O kāronga whaari kāringi, ai whaasale vesi. Play my Lola rhyme, I say Eva come myself side. Seki mai a fika sola so si va suma so ia tao. Ele mafa ese easy enough to it's a low for you so. Born again, born again, born again. They're born again, born again, born again. Yeah, le born again club, fe mai oso. Ole ai ngai kasi fo'i ole loko. O mafukanga, mafiafianga. A ole right i e seki ai kama. Faile le lau mo fofa a maulo fusi pa'u. Fa'asa vili vili kama ole manu. Taxi peloli, holen pe vengi. Ai se i milo milo la upiki apu. Tuma mai le peis, wa uma se mangaku. Se ole pona kene fai ma le faku. Eva mai sokei, me umai okay. Ai pa mai skali mo makongi e pona again. Seki mai a fika sola so si va suma so ia tao. Ele mafa ese easy enough to it's a low for you so. Born again, born again, born again. They're born again, born again, born again. Seki mai a fika sola so si va suma so ia tao. Ele mafa ese easy enough to it's a low for you so. Born again, born again, born again. They're born again, born again, born again. Rosafua matala no fomaya io autafa na o oi lo mafafa ta otomai mafusia pa imai mamusu musumai olo alo faile uma oh
mana ia Leitioa o umo o mia Le masina e susulu mai Masulungi ai la rosa A o mai vai lepo a to La rosa fua matala Sa o te wina Fa anau nau ngau leanga Whawhiawhianga sui whiwhiloi o le awauli o le aso tona I na ua awha tonu lei tū lai tonu. Mai le United Band o le whanau o le Rosa Fua Matala ia umilola. Ea. Po whea ke alu iai. E le moto e whai a umo uso o lo iai le military a le United States. Stay alive. Po whea o le lalulangi nei e te anga iai. Ia e loa ola. Ia e loa lo sio manga po whea lava I te iai. Ai lo fore me ki o ki ala me ki halu I fu iai. Ia le tala ale nai whai mona I o uso. Ia pe amalanga mai Samoa se whalave lave ia matoe taliu. E fo yatu. Ia le ua tūla lata I le tailua se fulu tau sango o le otoe mamao. Ia ona malolo retire mai lea o le awali I e to tolu. Ia o se whiawhianga le na mo tele tau sanga o deploy Iraq, Afghanistan, Korea. Ia maisi lava fo ia tunu stete o le malo tele o Amerika. Ia nga I lato misiona ia ona ole. Pui nga lava o le saunga le mua Amerika. Malona whawai. Ia e maise fo o le tausia o le fi le mu. Ma iola. Ai pe lo foi atu o le tala le da ale afionga I le li pope Pope Francis yo lan me le tupu le pisa o le fia pule o lesi fa mawolunga fa sausidi tango aulo ana fa pe le fia nei me
o mea tau. E rea ia seisi ea lai, le malei foi ma se bea lai, ona tupu le pisa. Ai na whai e tangata, o ngā ioinga, it is the disgraceful behavior of humankind and mankind. Io, o le fia pule nā lai, ona whai e mea o mea tau. Ma a upenga, ua wha o ngā, e whasiotia ai tangata, ia ma whaoa pūlenga le leia isi malo. O fifia lava i lea huli nei. Nanga e tō tele i la tō na wala au mai. E le fia o i lunga o le leina. O na o le manu i suafa o a inga. Ia ma le whale tonu na tula i mai i la tō malanga ia na o atua i nei i Samoa e whatau nu unofo. Uma na whaasala lau peo na ufai atu. Tolu masina le isi se whaala velave i lunga o le sāwali a le malo. Ai o atu lea so e whai ai le ia le saonga ma toi tala no mulimuri au le io oi. E whaatino le wha moe o nofo suli ma whioi. Ai sau le wha mtalanga. Maari rie. O e ita ngata o tau fia ia nofo. Whaala velave mai. O le mea le na utou le no nofo i Samoa. Tulou taulangi ma le wha sao o suafa sao o tātou ainga i tono o nu umafio anga mai tu malo. O le tiute ma le matafa i oile na ina ia whaatumu pū whangota uma. Cover every way that you think it will cause, an event that we really don't need. Tula i mai ni se inga mani pe fea wha pena tātou te le mana o mea. Mai o se tala whaati ngā talinga whapa ia mata. Le musu mai o le tau ina matua o le tau ainga i Samoa. Whai mai wa se i le kangaka le kawhiri mo le pasi. Ai ku vai lua le si i le vai kawhi. Lua vai ku le kawhi e kasi. Ia pela e kering kawhinga le paonga le kawhiri mo le kawhi vai. Ia asu tuai vai malu i puenga. Ia mama tu foi fa ma fananga wa le mele e ki nga ku lo le fikangi si le oki le kanga. Ai wa fa fitai fo i le tua mo la vandoa. Mawai le sota inga ma le sunga le Siuli Raymond Ta'ala se uso ma se woma mai ia te au saula fatasi. Io tamiti o le town area. Milo fatasi e uma kuoli fakasi o mai nga. O le mea le nā. O le mea le whaalu penga ngā o ka maiki o le town. Ai le kuoli ke le kuoli fai. Ai le kuoli ke le kuoli fai. Ke loa pamu whaakamari i ai eisi whaafale uporo. Ia le nā. Atalo whātua le i se Iuli. Raymond Ta'ala ia te oemal faltua. A me se fo i o tātou uso. E to tele, tātou wola whatasi, manuti mea whatasi, whai ilangi fo launga nei o tātou mātua. Na lilingi uma o lātou wafu, ile ngā ruenga le atua, ma le aonga, ma le kalesia Jesu Keriso lau pa ioa sunga tai. Ta mo papsi ia whapea fo ila uso ia Michael, ia whapea fo ila uso ia Spencer, pa nai tua whawhine. Ai meise, whawhtai o leo, mawala tāwhsota inga. Ao le nāfo ua lua wa lua ma le te leinga ia leala i fola lau wale sua. Se uso mai ma nei o fo le nā tautua u wha ma i te le teimi le nei Samoa vai la. O fe la ai, e la ai luma, ai le la ai leo kafa pe la ai tua. Ma nei le nā pol kalambe le mai moa Samoa, tala wha ngongo, ea o tala o meo lo tutupu le lo toi fale ma le vai whanua, o le tū ma le anga i whanua ma le ngangana Samoa. Ia o mea lofa nā le tua fo i le tofa ia le ala i fola. Ai mese, o musika manta ngofie. Ia, malona whaatulanga ina, le tūsia ma le langi ina. Ia, o mea lofa patino nā le tua. Ia moa li le soifua se Iuli, Raymond Ta'ala, ma pui fo i le tua i ngā ruenga ma tiute lo o whenga iai. Ona o mai leo la talanoa i le mata upu lea ua lo tea mai. Mau atangia ai le saunuanga le fionga le minsta o whainga panota
Ma o ia fo i le minister o leo. Le fionga ia honorable le faualo, le fau Harry Schuster. O ui no lo o vale fongatia. E le tulanga o le whaatutu e le atua Samoa o tasi wa ese le tu o lo teita e le fionga le sa whapito ma le pāle mbia ma le kapeneta. O ese fo le tu o lo iei le teita i fono ma o le teita i le nā. O le si vaenga o le whaatutu o le atua Samoa o tasi. O lo iai pēr le nganga ina ia mawhai o na pāsia. Ia le tula fono ma teuteunga o le whainga pānota. O lo ta oto le te mile nei, wa mai o na pasia le tulanga le whaia le registration online. Ai o biometrics, o le puei na o le ata, ma le whaia o meo fingerprints, o le lomi fo le o ta mai lima. Ma le whaatino ina o lau pānota. E tawana alu Samoa e whaatino ai. A le aunga atoa o le tulafono. Ina ia whaamama a venga mō Samoa lo a lala mapapa au ia tunu i whafo. Io e. O a vea lo lātou sau i matau, e ama lo lātou sau fo i le maa o lo tongi ma le aso lo velo. O lo lafo tuai se leni o tupe. The international money that we sent to Samoa. Ona nofola ia leo le swing o le tupe, po le foreign exchange rate, e le watu i Samoa le tupe tala, ai nofo i le tātou foreign reserve account ale malo, e apa iai i isi teimia mana o mia i le malo, le whatau i nātua nisi o loa pe o na i le swau, ia o feta laisa, agriculture products, ia, o mea faufale, o mea umawhapena. Ai, e pei o se tau i le nā mō Samoa lo alala i whafo. Ai lo utalitanunga, e lea te tau o na whaingo ina whape o se tau i lea mō Samoa lo alala i whafo. O le mea e te tau o na whai. O le mea e te tau o na amana ia te tau o tangata Samoa uma. E la polka lamele na su o lau vale. Samoa vaila ala i luma. Lea la tātou no nofo i awha penei. Nā leo whai e tonga, whai e fiti, whai e isi tama i atu nuu o lea whātu atu tō tasi nei. Ua whai o lātou online election. Nofo lava i New Zealand po whea lea atu nuu po Amerika po whea lava. A ema whai na whai atu lau pārota i atu nuu i whafo. O i te tai ua whiri ai. O se upu fo i alo whanga. Whapea tātou te nofo i whaf tātou te le oilo atu i a sui. Leo le a tāmbo mo e whai masui o le tātou no umalei tumalo. Se wha mole ia. Tu ia nā, tu ainga alo whanga. And all these rubbish excuses. Nai lo le lea e tangata, e tātou tangata i o le a tāmbo. E lofo i a tātou ainga. Ai whātua ina le whamtalanga e whai mea le matai o lou. A inga lei Samoa le wawa ai le tautua le tangata lea po le sui lea o le ata moe. O le ala le mea o le a whai e sisi whai unga. E tui fo e tā ua i o mea nei. O lono winga, o le sauloanga le fionga le minsta o whainga pālota ma le minsta o leo leo. O lo i ai le nau ta inga. A whai e toe pale mai le pale mene and reconvene convene i le isi lua vai aso o lumanai. E te tau pēr ona au mai e luma le tulafono lea. Si tātou wā ai pēr o ai e langolango ina le pasi o le tulafono pele ai. Mai leo se mea fo i e whaatope lau. I le whapena ana o atu lava pomuloa pasia. Ne ai. We do it face by face. One level to the next level, one part, then the next part. E tau whona creates a model. O se model, o se mea whata i tai. Nā le maua le tolu se lau o tamaiti Samoa, lea o loa onga i fiti.
e le University of the South Pacific in Suva and Nandi. Whaonga le whainumera na as a model to test the theory of being able to vote from overseas. Ioi. O ala no whea tu whaonga mai le tolu se lau le nā. O tamaiti sko sipi le nā lo nofo ma o ngai whiti. It is a great and a small and controllable number as an experiment. Ioi. Whai atu le vāenga li steimi. Le whapeo le paia inga atoa le au tau no nofo i nei ma pasi atoa nā mea. Ia, tele le ngau ngau sā. Ai ma whai o na whaatulanga. Ia, ma whao ngā mai ofisa o ampasa, ma ofisa o konsula, ofisa o le malo. Leo lo i eita ma whanau o lea tunu o mga lue. Ea ngā ia i e whao ngā no whanga na as major centers for election. Oh. Ia. Ta ua tele le maenga na. A o tātou i pēla i whainga panota. Tātou i pēla i le whainga panota. Mana tua i le teimile nei. Lea uto e tau fia umanga le wenga le parliament. Ma fua se a le tau fia o ngā le wenga le parliament. There is a temporary interim injunction to stop all works of parliament. Ko ala na tu uei i le tau finga le tu maulena. Ono le mele ua ave i nei e la wali i o la wofum matui le epa. Lango i o i le palemia. E ave ese le fong te lai. Ale fo ua foa, ua mu foa i le fionga le sauwha pito. Ma tu ui nā atu nei tofi wha vai o le pāle mene ma le mālo Samoa. Peia o le whaingo fia i ona whengau ia i o se na foa ae whe ato. Tu lei i o, ma mu foa i ai ma ave atu le epa malana vai ngale chapipi e fili mai e lato. Seisi fong te lai. Ma seisi sui fong of te lai. How simple is that? How did that ever happen? Just like a flick of a hand. Has there been any serious consideration of these constitutional appointments? Ol tala sa ol tala na. Ala le bele o tulai mini. Avel fong te lai o le mta upu mua. Na pau le nao le mta upu mua. O le wa ave le fong te lai. Lango e fia me ma lango fo i ele. Ele i tu e anga i le malo. Tu le epa ma la ufu. Ina ua whaonga ina le fong te lai. Lana ia te tau i lana pānota. E sa ili ai le lua vai tolu. E pāsi ai pe whaasolo mulis tu la fono. Ia. Le mea sa au lava le na. Ala ale fautuanga ale loia sidi ai. I le whangftalai because he seeked legal ramification and legal advice of how he was going to use and cast his vote. Tonu mai la, Samoa. O mani whaatonu ele loia siri, whaatonu fo ele loia tū maoti ale whangftalai. Kango e whai. Whai le pānota ale whangftalai, tū la i mai matui sa maulolo ta vita amosa. Ole i tua ngai, e lango ina le lua vai tolu lea. Ao o nei la. Ina whaatino wa o le vai aso le nei. Dela anga fua nei.
E lo tea ele mata upo leo au mai iluma as a priority case. Leanga ale whai e se whai unga. The parliament is stagnant. What does that mean? Parliament will be stationary. Ole a tu ai whapela ma tau fia umanga luenga te tau ona pasia ma lo tea. Ole schedule ma so fono ma mata upu wha fono ale pare mene e te tau ona lote. Ma tala noina. Ala ala fua I ai pate ua mai ai ma lo le fungftelai. Ola ana sa o le whainga pānota al fungftelai ma whaanga ina. Ola na ia te tau. Ina ia maua le lua vai tolu. Because that is the essence of having the 2/3 majority. E pāsia pete e na i se tūlafon. A o le vaenga luna lua. E le ise wham sino. O le vaenga luna lua. Lea la e pepelo e lisi o li i e wheme ua umana whaila le tangi. E le wham sino ngā māwalunga. O le o iai ia le vaenga o le tūlafon o whaavai am whaiuna tuli le fungftalai. And watch this and listen very carefully. E peno o wātua I lunga. Le tusi whaavai le ngana Peritania ma le ngana Samoa. There is nothing whatsoever in the Constitution with the provisions of choosing and selecting a Speaker of the House or even sacking him as well. Le ai mase mea o ia, wa lea wa lai, le la alu le lua masina. Alu le lua masina, o whaatalitali po whewhai iai. Le mata upu lea, alana me o le mwhainu lo tea, aisea, e tala pepelo tangata. Wha me o omana whaila le tangi. Le aise tangi ua whaila ina. Aisea, wa fiu wa sua se mea, e pona tia ai le whongaftalai, fiu wa sua se vaenga le tula fono, e mawhai o na tuli el whongaftalai e le se mea. They are now spending time to ask other constitutional lawyers outside of Samoa. Vidi solo I Australia, mo New Zealand, Peritania. Mo e tilo. Presidents that were set from many, many years ago in the hands of other former speakers. It never came to something like this. They will never be able to find any provisions of the Constitution to fire or to sack and get rid of the Speaker and Deputy Speaker. E mana I whaim tatala no le ngana Peritania walanga le whanongolongo tātou whanau. La ere bela on ma ia kamaronga le atou severe. Le nā, it is a point of public interest and it is very high. E ma walunga, le mana ongo tangata la tu te fia mala malama I le mele. Ai wala na tuai nei o na whaia, ma whaila se tangi lauri. E le se tangi ua whaila ina. There's no motion that has been legally filed because they couldn't find any provision in the Constitution to fire or to sack and get rid of the Speaker and the Deputy Speaker. Let me tell you that. Nā ia, saulo mali unga. O le whaamsinonga I man malo le whongftalai. Toi fo I mai le whongftalai I lona na fua I le mauta. O whela e mama I fi e isi a wuri ia le no le tamiti whaalia lia. Pei o wingo ni tamiti whemitai. Wa lau le whongftalai o lesi, ai lau le sui whongftalai o lesi. Ai le
la lango ia lesi fai pule e fionga alupe matasila mai o I sa matauma falatai fa mai e ofo I nei tangata o ma fasala lau ia me patino tono le pati e lei fai foi se official announcement mai le tai o le la e vaenga au fai mamata le mea no fatu e la ia le tala le I le la tauto e filifili o tui la epa mala wofo e avea o le teitai a tui la epa o le sui teitai e a le sunga e a la wofo le vau toi tupu mai ale mele toi tupu mai lava o le mele e toi wha manatu mai e I a te au ma le wha fonga le atunu le launga ale a fionga le ati e kupo ala pati mata I linga o fai I langi le folonga le foi lau toi fo I ala wofo tu lau le tau langi foi o le fai pule na te le au sia nango le sa sui te tani ta sui panpin e te tau ona tau nuu le tau nuunga Ele o to sui pane mia ai te tau loa ona se I le tofi ma walunga o le pane mia. My own research and observation in terms of politics malau vava ai iai awara mele na wapule ia au tau ia le whaafale tui mo I latou. But I'm telling you, from somebody outside looking in and has experience in politics, policies, and the political spectrum, a le suia lo tau teitai. Tau te le pale mai lava. Mark my word. Tau te le pale mai. Wa ilo vea, wa mate ia le tupua. Wa iai le matenga, ma le masalo. Wa la le mea lea laiona fia papai le pule ma le pawa ma le mana. Lea wale no fai atu. Ma fu anga le nao mene o taua. Ma fu anga fo le rai ma le pelepe ai a inga. Ma le pelepe ai ma futanga o nu umulea fia pule. Fia whaau le pule. Fia tasi le pule. Fia oti le pule. Fia taui masui pe a le pule. You see what Donald Trump is doing now? He's going after and weaponizing the Department of Justice, the DOJ. Now he's going after those people that he doesn't like. O ai ala le whapasino e te te mai ale woman whatonu Kash Patel, the new director of FBI, to arrest that judge. He's going after his political opponents, and it's not right. He's not living by the rule of law anymore. The rule of equality and the rights of every mankind of the United States. And I'm saying I will be laughing. I will be, fast can easily recover. That's all in the sea babaya today. Sa o siasi tuai I le fonolo na tolu lea ale fatu tuo I le tu Samoa watasi. I went to observe and see what is happening and what is going on within the Fast Party supporters group. Le wo tolu nei fono, le fono mua lama. Ia, lana o whaalia tuata matau tia. La aive vesi sa boi u whai ul maloma.
ma le vao le whangatia e le vao fia me malaute. So le ai le tau fia ai. Ma vea le nā vevesi ma pae punitia ai nenga solo mai o le lango. Ma tangata fau. O tangata fau ia. O tangata le chapipi. Ia. Tangata fau sa matu whese i langona ma mawhauwhaunga ma tulanga whapena. Ono ne ia me o pati ma vaenga whawhai. Ua matu whedoi. Sa matu tali e la fwoi ma. Fusi ma whatalofa mo. Ofo lofa fo ia I lato. So there are more people turning up and turning in to be members, supporters group of FAST. Le whana muni la lena tu la ia tu nei. Oka le matautia. E ma eu le va ai ma le moli mau. Tu telu tangata ia. E o Samoa. Ia, walato talia ina, ele mwhai o le pasia. Whātope tope o se tū la whono le teimile nei. Ai, o whai alato le stala online. And all they need to do is to arrive on the soils of Samoa and do their registration and do their biometrics in terms of fingerprints and their photos. Ia mawhai lola, ia lelo lato palot. Aola utala le nā Samoa, o tau sila I mea I ua whai matula I mai I Amerika. Tula epa is a walking, talking disaster for Samoa. All he wants is to hold the power to revenge. Ina e tau masui. E a fia mai lava le atu nuu atoa pisi nisi tangata whainga luenga, company, le malo, ma tangata taitotas. It will be disaster for Samoa's economy. O le a matua wha le tonu le tamau ainga o tosi sila iai. The same example of what is happening politically in the United States. What now? The war on tariffs malafonga. Wha o popo I lunga o loa e au mai isi atunu o le lalolangi. Donald Trump is picking a fight against the world. And he's going to lose. Awai le va lea uma tunu o lalolangi la o whaasang mai ia lato matatao ma au. Ila to ina whavalvalea le ma na whaiunga ye whainei. What now? Lele, na alu se lau fast food ma lima. Pasene o le tariff e tu ulunga o loa saina mi milo mai masaina la ia. Kongi mai lunga lako lima sfulma kupu. And matched Donald Trump's tariff trade war. Ia ngofolo ko ikua. So he put back and pulled back his tariffs on China. It will be a disaster for the United States economy. And that's exactly what's going to happen too. Ya Samoa pe awhai e toi fo I melito ina ne pa e eilo teltununga. Wa o malon taimi. Nā te le toi lavatia se isi lima tausanga. Mau tel tonu foi. O le whainga palota muli foi leo. Ale fionga le San Fapito. Things that I know of for sure. I can see both leaders are tired. Bye. They're tired of politics. They wanted to have a rest.
E lei mo le tamau ainga o le tunu. E fiutu la epa po o Donald Trump ia pei o le Palestine o Xi Jinping. Oi foi o saina. It will never be. It's a communist, controlled, authoritarian. Lau tala na nama lapta inga. Pule mamalu o li im foi pule. O fiu anga mai tu malu. A inga ma tama ma inga. Tu mua ma pule. A inga le tau. A inga le tai ma le waa fonti. Tu au ma la taua. To e sa saa le fafau ma to e tanga ima sila sila. E leo mai se loto le lei na ia to e atina e Samoa. E o mai ma le sa pelu, e sa lalo ai a wā, o loo ti ngā pēla noto e le mawhai o na lātu talieina, ai maise tu le pa, lona, to tolo, ma le to i lalo popo le whainga panota, nā te le i mā fawfawina, o le a whaoa ma pa lona malo. Lalari si mele sa wene, sau fia le pawa e tau I masu iai. Listen carefully. I admit that HRPP was a good party when it first started. Tele mele lei ele mfono fsitingia le nā tūlanga. I paid to yane. When many other things were exposed during just this little time when Tulepa lost the general election of 2021. Yeah. Te taio e kalesia. O tau olo iai le malusi anga ma le pawa. E sui ei whainga malo. O tangata uma le iei tono nu ma le tu malo, tangata uma na e ulu fale, uma I tutonu o Malta, tāpuai. Ma whare sā o lo pule ai o tau, leo whainga luenga tofi. O lau tau upu, e ngau si ai la ngona o tangata. Ma fulu si ai na ia sui le mana. Io tau si sila I le sunga ya papu ma le kale si aso fitu. Lua si fulu afe mon tupu tangata loto le kale sia. Ngal me wo iei. Ino tangata le kale sia. Dan me so o malimero ino. Alo lofa I le lato fai feau. Nala ia. Palota ese loa e leisi si to e fia palota e tule. Pa ma le mea na fai feau e tutu I lumon. O le pule la. Ma lumo le whaamsino. Ma su ina le tongi o la to la fonga. Ea. Se mele lei. Se mele lei le nā mea. E le ai. E leo se mele lei a wa to e wha manatu mai ai a I tātou. Le taimi na te itai e tuai e su I luma. O le au wha masino, o le au tusi upu, o le au te lona, o le au whai mea vālea. Ma whasiringi, e bo o le alo le tua. Tali e tua, neri whāle, what? Le tala le da. Ai fai atua sa utala malelo fai. E sui bambalu. Ranga I tō telefoi o wainga lo iai tono al mauta. Fono mal par mene male I tuangai. O wha fia na wha to I lalo o tau I langona matala ma upu. E fai e tu lepa. Ma tila I le ea, ma le wha fonga le tunu. Le ima seisi o tau e anga baa e tau ave le tofi, o le te tai, pa o le pare mia, pe a whai e toi pare mia, le o whai atu.
Whao le feita o tau loto ia upu ma ia mea whapea. O la au tau folo molea i lava whapea. Ia upu whati ngā loto. Upu whato i lalo tangata. No one has the experience or eligible to take the reins as the leader and the future prime minister. O le mea le nā atu le pesata una whai. Nena fautua ina i le fionga rea te pukupo. O lau tiute mau whaiwana. Awa o lava lo to mai malawanga ba. Tā pedai. Le sa folau o seisi te tai mō le lumana. A whakua whe mai re, e sisi anga ba. Talo whai, ia. Nā o tau rawa sui mamaru. E mana tua fo le teimi lesa o iai i Samoa ma whai ele mātou talamanisi fo i whātua ina o lesa iai tutonu o le whawhaletui o le HRPP. Na tā uai ua umana tusi se lātou tusi ma ua saini ita ngā te tō sifulma to ono. Tui nātou ma le teimi tapuraa e atu le epeta tā uai o na whase e tua ngalu ma le teitai o le pāti. Ma te tau ai fo i ona toi whātu langalo na mawhau pē toi alu lisi pālota pē ole a malolo. Ai se e lea fo i le teitai, i le tofinga teitai i seisi tangata. Ia wāvo ia sau lotu lepa mai o la wia uma mea i ai tau loa le tofinga o le teitai o le pāti whai ma le whawhaletui. Whai mai loe leanga wa ala ui ai. Ai na ula kere o koing. Ia le nā. Ia male tua lalo ale abatu. Ai whalongolongo le lei mai lava i la tau e tau muri pongi sa ili tamititile o Canada. Lan ma utou le whai e ile. I le koukama e whamai le i atou sa vea vili mai. E vili le i atou sa vea whise lua tala. Lewa la tau e watu. O lua tasi lua iwa whawhitu iwa lua fitu. And he's watching me right now. Pick up the phone and call me. Ele lei le mea leo te matua ia te oi. Tui nā tuai. This is only natural justice for you, my friend, my brother. Think about it. Nioe. Whai a ole i o mai teimi e te puapua ngā ai ono mea ia. E te taula e tali ai. Tusi, malisiti, wa mea umanei. A leo te wawa ai mau whaalongolongo tu lava. O loo whai lava excuses ma alofanga. I lea mea, ma lea mea, ma lea mea, and it never makes sense. You're all over the place. Se ale mea le tala no atue, se le mea le nai te pāwale mai ai. A le mea le nau whatu. E au ngā. E ve so ni atuai i atoe. Ia whaamaria ina tangata ia. O la tau tusi mai i a te au. Ai mana umia foi lau lava i tū o le tala ma le i tū o le tupe. Isn't that fairness? Ele o sa o la nā me leua. Awa tuene. O tō umala nā le whalongolongo mai le tau muli ma. Whai e la le tau tama. Pea mana i lo vili ali a tau sa vela na rua mai la numero. Mo foi no tusi atu lunga lau polo kalame. Ana e manatu la e te ule vāle. O mo foi no vili atu. Te le tali mai. Nea lau wha ngala o polo kalame.
o te lapata I ai oe. A o le I o inisi tūlanga ele mana o mia. No more excuses, my friend. All we need is your side of the story, and then we'll go from there. Call me, 021-294-7927. Au mulimuli lele ya kenda men, o e tau iai, tua fufola tua ele atu sa vea e tau lewa lau mai, fai iai lau tau fautuanga. Ma vini ngu mela ka malo ngalo umang nga ko mai ngore. Awa a faila wa fa pena. Yo le mai tau o tangata. O le mele tau fa valea. Ai e ui nei ba un meo molo tato faya. Al fa ftai le tuolo mboa le manosi maleola. Ava noa le lei e tautua I lo tātou atano. Mafua mai lea, ai le lei, inu le lei, ola le lei, ola fia, fai mea fia. E vai vase iuli le Raymond Tala. Fai mea fia ngai. Yo, e ola le amo, mawal malosi. Yo, ai sau vai leola, to soani ngase toto mawalunga. Ngase le fatu, ngase le mama. Pe wa kausela vole, wa kaule mafainga e la. Ya, fa pena fo no so soani tele lava. Ile ngase o le ngungu. Wa o I solo pra I violo tino, maso onga ea. Wale vale koe whaanga oa ma I se crease, wale le whanga ia. Le vaila le o le crease na, o le nga ola le watu e wha. Nga ioi le iai, your joints and hinges of your bones. Le mai o le ngungu. O le matuati ngā rawa male ata pa ia. Ai mai se, o le toi wha le leia ma le whasosa ni atu I tō tonga siri nei o nā o ngā ma le tāua o le tino o le tangata. Liver o le ate and kidneys. Whatunga. The most crucial and important organs of the body because it does the work of filtering toxins, acids, mai tonu o le ala toto o le tangata. Ai sau vai lola, anga I o le mota I funga one. O le malai o le fionga le saoli I atuala tau wātau pa utino, male whaletua I apeka, sfun male tolu Lappington Road I Inai o Tara. Sfun tolu Lappington Road o Tara. After I atu lau fionga le saoli tuala, male whaletua I apeka, male ngalii. Ya, ono le vanga fo I o le mota. Ua sulu whaia tu I ei tangata. Malato maua I le vai o leola. Ea, whamanuia lava le atua. I lawa fionga man whatua ma le aingari. E me se fo I si o tātou tina. Ia me tita. Ia, whapea fo I lau tele o le tātou ainga e peona. I elfta ngā langa. Ai a tau pa u whatu lele ma le whatua. Ia, whapea, ia Juliana. Ea koe ki nge fo I vini mai ia whetulele. Ia langa ia. Se kai whala o pesele nale. Musi o tō lua whamoro Juliana. Wow. Ia, wapea fo ia le fionga le matua o whaiva. Tula wena mareko palea. Ia ma loto whale lua. A luenga fita o lo fatino nei o lo sapi e sa mo I lona la e sirika. E le langi tatau ma le malu o ta tai. Da pe foso to fine ya muri anga Stella Miracle. A lo nga lui la usolo.
Ia mo tau lo whatinoina mo so soni le ngā ruenga. Whaftai. Ona tātou se e maila ia le lesi o tātou whale o loa, ma le maketi lea o lo o le numera luas fulma le lua, Templeton Place, Glendon i Manurewa. O iai le tamaita i a Maria Nive i a whapea fo i a le tamaita i Mareta Sawanga. Mo ai le tātou vai ina, mo fu le vai avoka la, au ngā tele mo le ngase o le palapala ati po o le kanesa, ia po le cancer. Breast cancer for tamaitai. Ia a le prostate cancer. Mo le tu pao tane mali. Isa vai no whanga na lua wa ta watu. Ia se e mai lesi tātou maketi tonu o le taulanga whatau i mangele. Ioe, lalo tonu i fulava o le nightclub le masani na tātou o le tausala. Sunga si uli ma le lato fo i vaenga. Lo iai ina ele tasi market ia le sunga ia whaola tane Peter Silva. Auntie Fiona, ia whapea fo le sunga le di whaife au, Reverend Larry Tupa i lavea, ma le whaletua ia sao, ia po le fionga fo ia toa Helen Tupa i lavea. Whina e vaiso vai. Mo e fo i isi o loa tau lima le tunuu ia matau mafa mai Samoa. Tāwalunga i ole tātou maketi o lo o tā ua nei o le ua matua i nāsa tasi market mo mua la ua sui nei le Grand Market numero tasi Triangle Road i Mass au ki lani sifo lo i le songa wahid ma le faltua ma le au whainga ruenga mawai i nā mo o tau o lo o iai i au ki lani i sifo. Ja. O leo ua luas fun ma le tasi minute wa te aile tu lai wha. Manatu ia o le a tawalunga i ia le tātou porkalambe le nei aso. O whanau no manu ia le Ekalesia Katoliko Roma i le laronangi atoa ai maise. Le se lau tolus fun ma le valu o katenali. Mai vaenga ese o le laronangi o lato se ei ma whale e le maoto le Vaticano i Roma. Ia on o le wala au le tua i le teitai o le Ekalesia. Lana fionga ia Pope Francis. Tāru si ia. Ina ia la lata maini tu lae e wha wawai ma wha leo ai le upu le nā. Abenus papon. We have a Pope. Those famous words and statements that have been said over 266 times in the lifetime and the history of the Catholic Church since the 12th century. Ya le na, o se mea o ngā le nei aso, ya, tātou manatua i fo'i ia o tātou uso matua whawhine, i le tūlanga maftianga ina ua tu malolo la tu te tai. Ia ai pa usa toa to tu la I fo I se toa wa le toa ma to tia le malolo nei. To ina le nei. He changed many orthodoxies and protocols of the church. O ia le pope mua mua ma le te tai na mua mua o na wha pa ia ina se urungali I o le tama ma le tama ma le teine ma le teine. Same-sex marriage. Na vasili ai le katenali ma le vasenga o te tai o le kalesia. Why? What are you thinking? Ala le tali o te malo. La le tali le pope. Pope Francis said, but what do you think? I am not here to judge. E leo so utiute le na o le whaamasino ina o whanau le tua. These people, they are also children of God.
o whanau fo i le tua. Ai fo ia te tau, e te tau o na whaaroarongia, o mana onga o tangata nik. Io. Alalale nāna whai mai e loa, ia Pope Francis. My Pope Francis, I will leave the judgment to God. I whailana ngā ruenga, the pastoral care and duty of care for the souls of these people of the church. Tūle whamasinonga e whai e lea tua. Aere o ia se whamasino. I mano whapa ia lo mauru ngāri ia whape. Mea o lo whaia i le lalolangi nei. Ai tūle whamasinonga e whaia. I le langi e lea tua. Pea o maile nā tei. Ia. Moi lātou ma o wome masani ma i lātou i atunu ma mau. Ia ua masani le tō tele i a lātou vai alo Okatu, Sydney, Australia, Brisbane, Queensland, Perth. Ia, ai, o le numera le nā, o tō i Amerika, ma isi atunu o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa lua fitu. 0212947927 from anywhere around the world. Ia ne nā. Tai, i le whaafonga tāpua, i le tunuu, o tō umolo i lunga le tātou apia fōlinga, ia whapea fōi i le tātou YouTube channel, ia share our program, like it, and leave me a comment so that I can relax and sit back, feet up tonight, and then enjoy reading your comments. Ja, ole tawalunga le nā wa se wa I whanua le whato maso ali inga le tātou por kalambe I le neo. Ai tō tasi al me leo te fia whai atua. O rufunofo la wana pō ma o whaitau tusi fo I mawhauwhaunga ma mea. Tā pena il tātou por kalambe. O la ulu I lea I le ofisa o leo leo. To elevate your experience, the expertise, and technology. Ala no whai atu. O te le I whaalongo lava wa ngai I ale matanga alwenga o leo. Batu whai whamalo I ate utau ono o lau tau ngā ruenga anafi. I le whamla tuina o le soifua o fita o Samoa, o fita New Zealand, Australia, Amerika, ma tātou, awa na paula le fita a Samoa. O hana leo, o li malo malo, li mita mai tai, watu le wha malo I o tō tūte me whaiwa. Ai se ale me o le mwhaio, na maua mai se tātou masini fo leo le lie detector polygraph. Ai nisi ua mawhaio na awa o ina I le whaonga ina o le masini. Se isu e ile au tala pepelo. Fusi le le ele manawa ma le whata. Ai o mwini tangata lātou te mana malama le le whaonga ina o le mele e loa ai. E se ale mele e loa tuelwe siri ma le mele ke keile ngila. Na I loa ai la ele e tala pelo le tangata le. Se I whai ei la ma mori mau ia o lo whātūtū la e atu le teimi ma whape mai e le lava mori mau toi le wha mao nia o mori mau. Ale mea tau. Ie, mea tau o le na ina ia mwhai on whai ale ambio tonu. And so that we have covered everything that needed to be covered in terms of technology and the use of these equipments and tools to find nothing but the truth. You know,
tele la utala pepelo le iai mo lato mori mau pepelo fau. Vatula se expert investigator, forensic. And what if I ngale mele e fusi e manava la wali ia feo I solo nei ala la u te lo le ia la to le anga I atu ele suswenga tato tuli matai fam sinonga le va so fo ya amanta tu ina fo ni me la tupu mai ai ila tala le la fayat langa o le mea leo te wawa ai atu nei malo o anginga mai lunga. Le tua ia o tangata supporters ale fast supporters group. O follow i tele ai whape mai o tangata ia whatupu whalawela. O le mea o te mana o te tau na whasau. Tau le ngol tangata o lo a fia. Ai ua le whalawa I tele ina fua. I le vaenga a to o le ainga tangata e to tele. Langa o le mele na o le asatia e fua le maawe avele fua ma isi tangata e to tele tangata le lei. E le fun tangata o lo fia ni whau whaunga mani me whapena. Wa le umana o tau talatu. Whalawa I tele fo I le to tele o tangata. E le ngata I tangata o le HRPP. Papena fo I supporters o le fast. Ma o lo tutu I le o ngā tonu e le lope vevela pe malulu. Ma vava ai po fele I tu e anga I ai. Mea e mo ilana mea oso iai. Tātou whāloalo bosi style tu la foto. Yeah. Nei auna I toe tulai maini me whapea. I lau tali tanunga, tātou te le mana mea. Ia pui ai ma tausia le file mu ma le sanga le mu. A le wala wa whatu lau tala le ia ele laitu le HRPP ma la tu tangata lango me o pena. Tau fo no tau fai tete o tau tele tau tala le anga e la lafo I tangata o le itu. Ai sea ma fua mai tau teita. Au tau fa fogo upo e la lafo e tu le epa ma upo e fai le li o limon. Ele ngata I upo e la lafo e tolo al mauta fono ma le pare mene o Samoa. Wo mai fo I fafu. Ele tu ufile muina. Upu e ta lafo I tangata ma le mātanga ma le mamafa. Me lana lea lei ona tupu le pisa. Lo whambai le tua, walu tusa su tātu manuia tele I ngā luenga lo tau whamai, o le nei aso, o le upfolfola a le tua I tonu o sunako, whapea fo I maota tāpuai, ma fale tatalo I le aso atao, ia mana le upfolfola ia tautou le awhinga luenga, I so se fata whai taulanga. Ka manuia fo I le tāpu inga, o tātou te tai o le malo I Samoa. E maua le file mu, o fo I le lava papale mo ono sai. Whatotoa, tausi e le file mu, ia, maua inge I kukupa se kanga. E tu le mea le nā, o le whai tala, e le mea o na rauso lola ele o lo whiwa lafi tono le, o le ngutu. Ai tinga ina ia le atingi o le tino. I le whia nā mea se,
Ai, ile mai e whai ta longa nā ma mea. Mali e te ole matua ole uso ya pesta. Ala ele leia li molto ina. I'm not encouraging or inciting any violence, but people can always make excuses, and people are entitled to defend themselves. Yeah. Talatu le nā male ngang wharalo, whoi mai se upu le atou se vea. Se i walu maave i ngā kai le whalimangongo, sao whai ngā kai le punga ma tatai. Ya, ma tau wha mamano, ma wha manongi e toi au mai lea vai aso. Ia tele, te wha whanga mai le tunu, o ani fuanga le wani mamao le nei e whiawhi, leo, ma tau tai le tua. Ia pui a foi le soifua, o le atunu a o wheta a lolo ai. A foi ni fuanga o fuwai e toi malanga, ma tu ua le atunu nei, ni ma toi fui atu i le tātou atunu i Samoa, po whia lava le atunu. Ia whapena na marutia, loutou soifua e le wheta a lolo ai. Le atou se vele nei alofa tele mo tau o tātou ainga i atunu mamau, ia whapea foi o tātou ainga i lunga le api o Fōlinga, o tātou ainga i Samoa. Ia ma le lo le nei atunu ua avea mo tātou ainga lona lua. Ko lea wale sua ma sepese sa ve e tae, ia lea. Peselea, po whea telviai, e manatua pea oe. Well, folks, I leave you with a lot of love and blessings, and hopefully that you will look after yourselves and take care and have a wonderful Holy Sabbath tomorrow. And we'll catch up with you on Monday next week with another episode of Ngā Ngaifo o Whaiba Samoa. Tua oe stasio pese, whamanuia tuai ele na tunu umana na tāpua inga. Whasoifoia ma ia manuia. A ova ai I o Fōlinga, no atana o te uina, pe esa sa pe ava e tu I whea. Ae ona o lo ua lofa, mo oele mawhaina uma. Ta oto I foi le pōisa, e whaangalo le whainga tā, e mana tua